gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa nei. Le soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi ula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa nei. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa nei. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa nei. Tagata soifua, tagata soifua ua olioli ma faafetai. Here's why O I le threw pese ou te fiafia lava e faafeiloai atu ai ia lau faafofogaaga Samoa i le aso ma le aso ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O le aso Tofi, o le aso 6, aso muamua, uluai aso o le vaiaso, ia feagai ai ma le soifua ma le olaga, ia o lo o faapea ona e soifua ma ou ola ai. O le aso muamua o le masina lona 9, e sao, lona 9. Setema, Oketopa, Novema, ia, lona 9. Toe 3 masina ia totoe. A o le agaga faafetai lea Samoa, lea foi la ua tatou toe feiloai i lenei aso, ia ona ua le mafai ona avanoa mai le tamaitai, ia le susuga i le tamaitai faifeau ia Pastor Doreen Suluvale, ia ona o lo o i totonu o Hawaii, o lo o i asiasi atu i aiga ia ma feau masani, ia o lo o i ai le tamaitai faifeau i totonu o le motu o Hawaii, motu fiafiaga i Hawaii, ia atonu o lo o feagai o ia ia ma ni tuatuanoa faaleaiga, ia po o ni mea foi faalegaluega, mafua ai ona tatou le faaauauina le tatou polokalame masani i aso Tofi taitasi ua taua o le tuitui pea po o le keep on knocking. Ia e faafetai i le Atua o lea foi ua toe aumaia lenei avanoa, ia ou te toe saofai atu ai, ioe, ou te faatumuina sia avanoa sia, ia ina ua le mafai ona faaauauina le tatou o ou tiute ia ma faiva. Ioe, o au o le faatumu i totonu o le auaunaga faaleitio, ia a lau siufofoga o le taeao fou pe a le autovaa mai lana aufaigaluega masani o le aso ma le aso, ia ona ou faatumu ai lea. E ese le manaia o le igoa, e le se igoa leaga le mea o le faatumu. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa e uma le tatou o muamua i lo tatou Atua, tatou fesili ia te Ia, foi mai, ia ona faaauau atu lea o se agaga faatalofa, ia ma amatalia ai le tatou auaunaga o lenei aso. Ia e tau lava ina ou faapea atu, manuia lau faafofogaaga, ioe, tatou feiloai i le feiloaiga, ioe, a uso fealofani, uso ma tuafafine fealofani, ia, e te nofo lava oe ma ou nofo foi au ma tatou tilotilo pe aisea lava na mafua ai ona fai e Iesu le upu lea, a o le i afio ae i le lagi. O le a le mea na le faapea mai ai Iesu, ioe, Peteru ma outou, lea o le a ou alu, ioe, tautuana ma outou, o e fafaga i tagata matitiva, o e fai se galuega. Ae na pau lava lea o le toe faamanatu a Iesu ia i latou, e le se feau na aumai e o e fai mo nisi. E le i fai mai Iesu ia latou le toasefulu ma le toalua, toasefulu ma le toatasi, e o e tautuana ma outou e o e vaai le motu o tagata, vaai tagata mamai, vaai. Na aumai tonu lava le feau feagai ma lo latou lotoifale. O le a le feau faalotoifale? Ia outou fealofani. Aisea la le uiga? Manino lelei Iesu i le toasefulu ma le toasefulu lea na latou mafuta i le 3 ma le afa tausaga. Manino lelei ai, o tagata e fetotoai. Ioe. E oo lava i le tagata e nofo i le itu taumatau, e nofo i le itu tauagavale, e finau ai. E finau ai po o ai. Ioe, pei e faapena. A o le feau foi lena ou te iloa e tatau ona amata ai le tatou auaunaga o lenei afiafi. Ioe, tatou te o ma le mautinoa, o le feau mo i tatou uma, ia o tatou fealolofa ai. Ia ou iloa ona ou alofa atu, ia e iloa ona e alofa mai. Amata ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lenei afiafi ina ua 32 minute e tea ai le itula e 6. Ia, se tatou pese Samoa, e pese lotu, e fai mai le pese lea, ua tele le alofa, mai le Kolisi Faafaifeau Kanana Fou, ia e amata ai, avatu foi lea se tatalo, amata ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lenei afiafi. Tusa mai lau faafofoga. Ua Ioe le Atua lo matou Tama, faafetai, malie pule, faafetai alofa. E moni ua tele na ua le alofa o lau afio. Faafetai i le agalelei faasoa o lau afio i lo matou ola. Ua mafua ai ona matou ala ae i le taeao faapena ona oso ae le la. O le la na te aumaia le mafanafana i le fogaeleele ma o matou tagata. Na te aumaia le pogisa e matou te malolo ai mai feau ma galuega. Na te aumaia le malosi e feagai ai i matou ma galuega. Faafetai i le feagai ai o fanau ma le toe foi i aoga, i le o atu ma le foi mai, le malosi e feagai ai ma feau masani o le aso ma le aso. Viia lau afio i mea uma lo matou Tama e. Ae mo lenei lava taimi ia ma le tapena atu i feau ma galuega masani o matou tiute ma galuega e logo puialii i lo matou atunuu, le Alii e, ia e foai mai le iloa, aumai le mautinoa, aumai le lototele, aumai le onosai, feagai ai ma tala a tagata e tauai mai, e upu leaga mai ma upu, ioe, ae ia aumaia le faapalepale ia te i matou. Faagaganaina le tagata valea ma le tagata vaivai. Aumaia le atamai o lau afio e feagai ai ma se tautuaina o Samoa i so o se tafa. Auina mai lou Agaga Paia e tautoaluaina le vaivai ma le valea o au nei o le a tautua i lenei afiafi. Ou te tatalo Tama e, o a mea uma e mafai ona au i ai le galuega a le tagata, viia oe, aua, aua lava o matou tagata. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ua tele le alofa, upu o le viiga o le Atua, ia mai le Kolisi Faafaifeau, ioe, Kanana Fou, pei ona amatalia ai le tatou auaunaga o lenei aso. Lagi lelei lenei vaega o le aso i inei i Kalifonia, Los Angeles, California. Lagi lelei, a o lea foi ua matou agai mai ua 37 minute tea i le itula e 6. Lea ua agai nei Amerika ina mou malie atu le tau malulu, ia ae oo mai le vaitau foi lele o le fall, ia ma agai atu ai i le winter, ia po o le tau malulu, ia ae pei e faapena ona faagasolo atu le tau mafanafana ma le tau vevela i atunuu tau malulu. Pei e ese le manaia o vaega ia o le galuega foafoa a lo tatou Matai, le felafoai o lana galuega foafoa. Lea vaega o le tausaga, vevela le isi pito, malulu le isi pito, vevela le isi pito, malulu le isi pito. E matautia, a o tatou nonofo lelei ma o tatou mataitu le galuega foafoa, sole, se le matagofie. Omai i inei le au Niu Sila ma le au Ausetalia fetaui ma le vevela o tatou, toe foi atu i o, ua oo atu le vevela ia latou, a o lea ua oo mai le tau malulu ia tatou. A o le mea sili la ona matagofie, o le tropical weather e maua ai tatou i Samoa ma le Pasefika. Leai se tau vevela, leai se tau malulu. Ioe, ae tumau si ona tau mafanafana. Pe tasi lea mea tatou te tilotilo ai i galuega mamana a lo tatou Atua. Ese, aua, Ana snow nei Samoa, pe snow Tonga, pe snow le Pasefika, pei o le snow lea snow ai isi atunuu o le lalolagi. Faafefea na ola tatou, faafefea na galulue tagata, nai tamai motu. E ese le poto o le Atua ma lana foafoaga. E se sole, e tō le pulou o le tagata ola i le soifua ma le foafoaga mamana a lo tatou Atua. Ioe. A vevela, lelei le vevela, aua e mafai lava ona vevela, e mafai, o fale o tatou e open. Ioe. Po o le a le vevela o le la, e alu atu lava pei e air condition, ioe, le fale atolau, fale afolau, open le fale, e malu faasoloatoa. Po o le a le vevela e tau fea mai ai Ianuari e tau ia Tesema, o si ona tau, o si ona tau mafanafana, a vevela foi le la, ioe, ia e mafai lava ona alo i le laau, le ata o le laau, ioe, ae le, ae a faapea nei la e timuga faalausosoo ma snow pei o isi vaega tetele o le lalolagi, ua leva ona le toe i ai ni faatoaga i Samoa. Ua leva ona le toe usu le aufaifaatoaga ma le maumaga i lo tatou atunuu. E le iloa la pe faapefea ona ola tatou i totonu o, ioe, i islands, totonu o le Pasefika. Ae tasi la ia mea e mafai ai ona tatou fetuunai ma o tatou iloa ai, sole, le Atua o le matua Atua poto lava ma le faiga o lana foafoaga ia aua i tatou uma lava. E le tatau ea la ona pese ma faafetai le tagata. O le mea lena. O le mea lena ou te fiafia e faafeiloai oe i le pese lea i le taeao, taeao o Samoa. A e vaavaai nei ma e faalogologo i upu o le pese lena, le tausagi o le manu, o fuga o laau, o fuga o le mosooi, o le felelei o manufelele, o le fetagisi mai le taeao, o mea o le foafoaga. O mea o le foafoaga. O le mea na ou te fiafia e faafeiloai oe i le pese lena, pese tau o le taeao. Ioe, taeao o le talalelei. Ae lenei foi la itula o le aso ae o le i amataina lau tautua mo oe, ia ou te faatalofa atu ai ia te oe, mai ai mauga tetele seia paia mauga iti. Le tapuaiga a le lauao sinasina, nai tama ma tina matutua, ia, o lo latou tiute lea ma faiva. O le po le fala ma ula le mulila, ia, ma manatua mai i tatou. Tiga na iloa e nai toeaiina ma loomatutua, e leai ni taua i Niu Sila, e le o papa ni fana, a o le latou tatalo faifaipea. Aisea? Na ota faalogo foi i le tatalo lea o ota laitiiti. Ae leai ma se isi o latou na oo mai i Niu Sila i na vaitaimi, nai toeaiina ma nai loomatutua. Ae a tatalo nei, ia o le tatalo lava lea tatou te faalogologo i ai, le Atua alofagia le fanau o Samoa i atunuu e i ai taua. A o la e tatalo i le fanau la i Niu Sila. Ioe, ioe, tatalo ane i Ausetalia, po o fea se atunuu. E faapena lo latou mafaufau. O ta tupu ae foi ita, o ta faapea, o le sau o le tagata e alu ese mai ma Samoa, pe ka fefe sole, feagai ma fana ma mea matautia. A ua ta sau nei o ta oo mai nei, o lota malo vale a o ta ita ia, ioe, o le a ta feagai ai ma puapuaga. Ae pei e faapena le lautele o le vaai a le tama ma le tina Samoa. Ioe, e manatua ai oe ma au ma tatou uma i a latou talosaga, le afaina po o le a le mea. A o le tatalo a nei tagata matutua, e le o toe faapena aso nei. E le o toe faapena, ioe, pe ua uma atu le tupulaga e fiafia e ola i le faatuatua, moni le faatuatua e manatua ai i tatou la nei e ola i fafo, ina ne i magamaga se isi o tatou faapea o sou lelei ma se matautia o sou lelei ua tatou penei ai. Pe a na le tulituliloaina i tatou e talosaga o tatou aiga, o matua faamuli mai lo tatou atunuu, tatou te le o penei. Ioe. E talitonu ua iai le tautuaga, le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i le vaega lea. E tatou te malo, malo, malo lava. Ia, o lena. E oo foi ia i latou ua nonofo mai aiga, a oo lava ina tatalo pe fai talosaga a faifeau o nuu, o ai faifeau o lo o tausinuu i so o se ituaiga ekalesia, e ese mai le tatalo i totonu o le lio o faleaiga lava ia, A o tatou faalogologo nei la i tatalo i totonu o falesa, e alu alu lava le tatalo a le faifeau, le Atua ia e manatua agalelei atu i tama fanau a lenei nuu. Faauta. I tama fanau a lenei nuu. O fea se vaega, se tafa o lenei lalolagi o aumau ai, agalelei lo latou ola, soifua ma le ola. Pei e faapena. Ioe. A oo foi la ina tatalo tatou i fafo nei, manatua si o matou atunuu, o matou aiga, o matou matua ma aiga. Samoa na lua, Faigamalo a le Malo Tutoatasi, Faigamalo a Tutuila ma Manua. Vaai, pei o lea ua two-way street ia le tatalo. Faaifo'i o le tatalo mai o Samoa, ae tatalo atu foi tatou i inei i fafo. O lona uiga, o le mana o le tatalo, lea tatou te manatu lava tatou, tatou te le o toafilemu, a ia silafia pea e tatou, uma ona faafilemu tatou e le Atua. Ae vevesi, o ai e vevesi ai? O oe ma au ma tatou uma. E le toe sau faalua la le Atua e faafilemu tatou. Ioe. Ua uma, ua leva ona faafilemu tatou e le Atua. Faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso ia te oe Samoa. Misi ia te au lau tautua i le aso, o le vaega muamua lava ou te papai ai i lau tautua mo oe. E le galo i le tatou auaunaga, ioe, ia i latou ma oe lena e te faafogafoga mai ma au ma tatou uma, e te pese, e te ata, ou te tagi. Tatou te fiafia, tatou te faanoanoa, ioe, o uiga na o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. E le uma le tausaga lenei, na o le ata mai la ia Ianuari e tau lava i le faaiuga o le tausaga o tatou talie, ioe, e tatau lava ona momono mai i totonu sina faanoanoa. Ioe, aisea? E faamatala mai ai e uiga ia o le olaga, e i ai le natura o le tagata na faia ai tatou e le Atua. A oo mai la taimi ia o le faanoanoaga, ia o tatou taufai lagona faatasi. Taimi faanoanoa, o taimi e oo mai ai ia le tauga le taugalemu o le soifua ma le ola, pau lava lea o le mea tatou te sulufai ai. O le a? E na o le agaga o le Atua e maua ai le toafilemu o tatou. O le mea lea, e tatou te o ai i le pese lea, ia, e momoli atu ai faamaisega a lenei foi tautua ma lenei auaunaga, e tatou te taufai lagona faatasi ai, ia taimi faapenei, ia pe a oo mai taimi faigata mo i tatou uma. O le mea lea, ia, ta se tatou pese lea, tatou te Ioe. Ta se tatou pese lea, ia, e avatu ai faamaisega, ia ma momoli atu ai alofaaga o lenei. Afai o i ai ia ni faanoanoaga i totonu o le lio faaleaiga aemaise i tatou o mafai ona mafuta mai, ia o lena le lagona. A oo mai taimi pogisa ma taimi faapea, ia o tatou taufai lagona faatasi. I le mea lea, mai le faafofoga, o le pese lea, ia e molimoli atu ai alofaaga o le tautua ma le auaunaga, lau siufofoga o le taeao fou. Se mea lau faafofoga. A pese vai tafe le fifi le mu e lutia nei i le so i le olaga nei o te mali mau pea e lelei e lelei le alii. tamai Satani i lona saua. Ou te leto i lalo i ai. Ou te fiimau pea ia Iesu le Alii o ia ou te malosi ai. E lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii, e lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii. O lona satauro ma lona mali e mau ai le ola tumau. Le totona tafe i lona itu e ola ai e faavavau. E lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii, e lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii. Ioe, e lelei, e lelei le Alii. Manaia upu o le pese ua fai ma faamaise atu ai le tatou tautua ma le auaunaga. Tasi lea mea manaia, manatua e i ai lava le mea foi lele e masani lava tatou e tu ae loa le isi i luga o le a fai sana tala muamua alaga faapea, God is good, e lelei le Alii, ioe, pe ua masani, ioe. Ae i ai lava si toeaina, ioe, ua maliu, toatele i latou latou te iloa, o lana feau tauave lava lea, ae ese le sao, ioe. E fai mai le manatu o le toeaina lea, e le suti ai i ina le upu lea e lelei le Atua. E le talafeagai ai i ina le upu lea, aisea? E mafai ona fai oe ma tagata lelei, e mafai ona fai au ma tagata lelei, e mafai ona lelei Pai, e mafai ona lelei Lafai. E le mafai la ona tatou faapea e lelei le Alii. God is exceptionally good. E sili, sili ese le lelei o le Atua. Manaia ia. E le galo ia te au lea fasi faitau. Toeaina foi penisione ua valaau i ai le Atua i le soifua ma le ola. Le galo. Ae nofo lelei ma e toe faamalu le upu ma faamalu le tala. It's very true. E te tu pe masani ai, ioe, e tu loa i luga pe o le a le mea fai mai. E lelei le Atua, tali atu lalo i taimi uma. Ia pe nanu mai foi, God is good. Laga atu lalo, all the time. All the time, God is good. Toe nofo la Samoa ma toe tilotilo i le mea lea e fai atu ai. E ese le sao o le tala a le toeaina lea. Ioe. E le tatau ona o tatou avea le upu e lelei le Atua. Aisea? Leaga e mafai na faitau na tatou label-ina le isi tagata, e mafai ona e fai mai ia te au solo o uita ia i le tagata lea. E i ai le taimi fai mai, e tau talanoa talanoa faapea, o le lelei o si teine, si toeaina, e le iloa, te le iloa po o le a le mea e ita ai le tagata i le tagata. O le lelei o si loomatua, o le lelei o si toeaina. O lona uiga, lea ua label faatasi atu ai tatou i le lelei lea ua tatou fai mai ai, o le Atua e lelei. Ae fai mai la le toeaina lea ua maliu, e le tatau ona faapena tatou. E tatau ona tatou alaga faapea, God is exceptionally good. E silisili ese le lelei o le Atua. Which is very, very true. Manaia, e tau ina amata atu ai faapena le tautua ma le auaunaga a le tatou, ioe, tatou faamasani ai faapena. Mea la na manatua foi le Atua i le tatou lava gagana. Ia, tasi la lea igoa o le Atua tatou te faaigoaina ai, o le a? O le Atua le silisili ese. E silisili ese. E leai, e mafai ona silisili le tagata. Ioe. Ua fia ni taitai silisili o tatou, ioe, taulagiina nei. Ua fia. Ioe. A o le mea lava ua tatou faitauina, ma le vaai ma le faasilisiliina e le tagata Samoa le Atua, ioe, ua fai matua o Samoa, o le sili, sili ese. Exceptionally good. Ioe. E sili, sili ese lona lelei. E le tutusa ma le lelei o tatou. Ae pei o lea ua amata na label faatasi oe ma au ma le Atua. Ioe. E mafai na avea, e mafai na fai le tagata ma tagata lelei. Ioe. Ae le mafai ona o tatou label-ina faatasi tatou ma le Atua. O le Atua lava ia, e le se Atua lelei, o le Atua e silisili lona lelei. Ia, e sao. Ae manaia, manaia e tatou te tilotilo totoa i ai. No tatou, e fai ma mea fiafia. Manatua foi masani lava na ou talanoa i le mea foi lele Samoa. O le Atua fia tagata. Ioe. Ae fia Atua la le tagata. E fia Atua le tagata, ae fia tagata le Atua. Loloto nai mea na, ae manaia o nai mea ia e faatupu manatu i lau faitau ma lau vaavaai i le Tusi Paia. O le Atua fia tagata, lea e masani e, aua e lafo soo mai foi lava le tagata ia te au le tala lena. Po ou te tu i luga e fai sau tala, po o le a se mea e fai mai, e te vaai ai, ta te faalogo atu lava i le manamanatu, o le fia sili ia, o le fia tagata ia o le afi. Ioe. A o lea la e fai atu le tatou tautua, o le Atua na fia tagata. Aua o le Atua lava ia o le agaga. O le Atua, God is spirit. Nobody, no one can see. Leai se isi e mafai ona vaai i ai. Ae na fai ma, na fia, fia fai ma tagata. Ae a la taua? Matua fia Atua a taua. Tumu taua i le fia Atua. Talanoa mai, tautala mai, tumu le fia Atua. Ae tasi le lesona mo tatou. Oi a fia Atua la tatou, a o lea e fia tagata le Atua. Faafefea ona faafesootai mea ia e lua le atunuu e? E fia Atua taua, ae fia tagata le Atua. Ioe, na ona togi atu ai i ina e te fai mai ai ioe, te tilotilo i ai, ia ona tatou iloa ai laia lea o le mea lea tatou te, ioe. Aua ne i o tatou manatu i le ituaiga manatu foi lea. Tatou nonofo ma le mautinoa, e leai se taimi e oo ai tatou i luga i le natura o le Atua. Mea lea, o taimi uma lava ou te tautuaina ai oe Samoa, ou te talanoa lava i le natura. O lona uiga, e gata lau talanoa ia te oe i le natura faale-tagata, i le natura o le tagata. Ioe. Leaga o i ina i le natura lea o le tagata, e tatou te malamalama ai. O le toatele o isi tatou, e maua atu loa i i i le mea lea, fai mai, fai mai le Atua, fai mai le Atua. E maua atu loa i i le sisio atu i le mea fai mai, ia, tatou ifo ma tatalo. Tatou, ioe, e moni. E le mafai ona tatou ese mai. Ae pei ua fai ma alofaga a le tagata. Ua pei ua fai ma mea fiafia a le tagata, ioe, e maua atu lea mea, pau lava lea o le mea e sisio i ai o le Atua. A tulituliloa la tatou, e moni mea ia tatou. Ae e fiafia tele lau tautua mo oe Samoa, ou te talanoa i le natura o oe ma au, na faia ai taua. Aisea? Leaga pau lava ia o mea moni. O mea moni ma mea sili ona taua e mautinoa ai oe ma au e i ai le limit, e i ai le mea e... mea la lena e te nofo ai le mea foi lea e masani e te alu loa fai mai, aua le ita nana, aua le nanaina le ita. Onosai. O lea lava ou te fai atu, ou te ita. A ia ou ita ma lou mautinoa, e i ai le mea e gata ai le ita. O fea la, ou te alu fea le sue le mea e aumai ai le faasao ai au? E aumai se tusi, se history book, pe aumai se tusi, pe aumai se tusi komi, pe aumai po o le a le tusi. Le pau lava lea o le mea e aumai ai le fesoasoani. O le a? O le tusi faavaaululi lea. O le a la fesoasoani e aumai? Ioe. A e ita aua e te agasala ai. Ia ona ota iloa loa lea. Leai la e le o fai mai le Tusi Paia aua e te ita. Aisea? Leaga foi o le Tusi Paia na faia le natura o taua. O le natura o taua e faamalamalama mai tatou te feita uma. Ioe. Tatou te feita uma. Ae a faamatala la le ita, a e ita, o ona o lou ita, aua e te faaleagaina fua le isi tagata. Itaita malie a oe ia, itaita malie a. Ioe, itaita malie, o so lata taavale, tietie atu o te au ua galo. A o lou ita la le ia te au, e alu loa faaleaga au i le isi tagata. Ia lena. Pe ou te ita ia te oe, ou alu faaleaga oe i le isi tagata, o le ita la lena fai mai le tusi faavaaululi lea. Aua le oo i ai tatou i le ituaiga ita lena. Ioe, aua le agasala ai tatou i le ita, leaga e le se mea lelei. Ae ou te ita. A faapea mai foi se isi, aua e te mimita sole. Ioe. O le isi tagata, o le poto ia e fai lana mimita. Ioe. Mimita le leoa. A o le mafaufau ma le ulu, toeitiiti pasae i fafo, toeitiiti pa i fafo le mea o le a? Mimita. Faalogo atu lava, tolotolo ae le mea pei se mimita e faalogo atu i tauau ua o faapea i luga, e toe lava o le pa. A o le a le mea matagofie nei i ina? E mo le control. O le mea o le control. Control le mimita. Ioe. Ae faaali mai uiga fiafia. O le a? Na manaia loa le upu o le pese lea 34 le EFKS. Aua ne i, ioe, tau lava o le satauro e te mitamita ai. Le mimita loa, ae aumaiga le upu ua mitamita. Fua na e le mafai. Tatou te femitai uma lava. Fai mai le natura, e te le mimita loa, e le o oe la se tagata soifua. Tatou te femitai uma lava. E mimita uma, e leai lava se tagata ola e le i tuua i ai se mea tau o se a, o se mimita. E i ai le taimi e te mimita ai. A o le eseesega la o tagata, e i ai le tagata e iloa control le mea o le a, o le mimita. Ioe. Te vaai le pati, a pati le tagata, a pati le tagata ua soona, e pei faapena e matuai pao, ae a pati le tagata mitamita, vaai, tau le pao, tau le pao. E faapena uiga, e ese lou fiafia e faitau le natura. O le faleaoga sili lea mo au ma tatou uma. E i ai le tagata ae tago e matau, ona uiga e te alu atu e te nofonofo. Ioe. Ina ne i e faapea lea, o lea tagata, e le o i ai ni lagona mimita. Ae te silafia, a e tago atu nei pe avatu e se fomai, alu atu se fomai pe tipi le mafaufau, tipi le ulu, tipi atu le ulu, ae pasae mai fafo o le mea o le a? Mimita. Ua leva na mimita, ua sosolo ae i luga i i, ua oo i tauau, a na o ni tauau e alu atu le mimita ma ave i luga, ua o ae lava tauau, ioe, maulalo le ulu, ae alu i luga tauau. I le a? Mimita. Ae fai mai la e a? E taua le mea o le tagata e faatonutonu lelei lona mafaufau. Leaga o le mafaufau lea o le loto lea o tatou. E le faatonutonu lelei loa le mafaufau o tatou ma le loto o tatou, ia pau la lena o le mea e maua e le mimita. Ioe, o le mataga, o le mataga ai o tatou. Ioe, taua ia. A e silasila lelei nei, e tele ia o taimi, e i ai loa lau taimi o au ma lau fanau, tele lava o taimi ou te talanoa i mea ia. Se aua le femitai sole, aua, ioe. A i ai le lagona mitamita, ae aua le femitai. Ioe. Ae mitamita la i le a? Mitamita i mea ua faia e le Atua mo outou. Mitamita ai. Leaga e tatau ona mitamita aisea? O mea o faamanuiaga, blessings, o le punaoa o mea uma. Ioe. E le mafai ona avatu e le Atua na faamanuiaga ia te outou, ae tou te faanoanoa ai. A mitamita la outou i faamanuiaga, iloa le mea e tau o le tatalo faafetai. Ave le viiga ma le faafetai. Pe na ona faapea, po pe savali i le auala, pe tutu i lalo o le ulu, po o fea, te iloa, na o le memu ane o lau gutu pe tautala le mafaufau faafetai Tama i mea uma. Good enough. E le tuli ina ia e matua tootuli ifo i lalo matua fai se tatalo atoa ni 10 minute o fai. E lagona loa i le loto ma le mafaufau le mea o le a? Meaalofa a le Atua ia i tatou. Ua lava lena ma totoe. Faafetai Tama, faafetai lou agalelei. Pau lava lena o le mea. A faamatala ia tatou fanau, ae, ua lava lena oso e tuu ia tatou fanau, tatou feoti tatou, tatou o. Lava lena, ia iloa e fanau le punaoa o mea uma. A maua galuega, te le faafetai i lou tama ma lou tina. E te faafetai i le Atua na foai mai ia te oe matua lelei. Ioe. Ae e te le tau faafetai i ou matua. E sao, o le mea moni lava, o le faafetai a fanau i matua, o le alolofa i matua. O le faafetai lena. Ae a faafetai sili atu, faafetai i le Atua mo le foai atu ia latou, le a? Foai atu le mea e tau o le matua lelei. Tausi ma ola. Ia, a o le feau lea e tatau ona pasi e tatou matua. Tamaiti, ia outou iloa faafoi le faafetai i le Atua. Ia outou iloa le mea, pe tasi, lua, tolu, tatalo, faafetai. Pe te tatalo pupula, pe te tatalo moeini, pe te tatalo savali, pe te i totonu o le fale taele po o fea, pe se ee i totonu, faafetai. E i ai le taimi e lack ai au i le mea lea. E i ai le taimi ou te lagona au ua ou mamao ma le mea lea. Ioe. E i ai le taimi ou te faalogo atu ai lagona i ou tino ua ou mamao ma si Mesia. O lea. Pau lea o le mea. O le isi taimi ou te taoto i le po, Ou toe manatua, sole, le i faia se lotu. Na pa taoto lava lea. Ioe. Pigi taoto mea lea, faafetai. 1, 2, 3. Ae te iloa, a o le i faia lau tatalo, silafia lelei e le Atua, augata oe alii Tuilaepa e te nofo i luga e te tatalo mai ia te au. Na ua fai augata mai si mea taua. Ioe. Ia, e pei e manaia foi lele lau talanoa faapea, e lelei mo tatou uma lava. Vaai foi la, a ou talanoa atu, e le, ou te le talanoa atu a mea o au o le tagata e masani tatalo. O au o le tagata ou te oti lava, e taumafai lou ola. E leai se taimi ou te atoa ai i le olaga lenei, ae amuia oe pe afai ua e fai oe ma tagata atoa. Ou te oti lava ma le olaga lenei, o au o le tagata taumafai. Ioe. Ou te oti i le mea lena. Ou te nofo ma lou iloa, e leai se taimi ou te atoa ai. Se i ou faatalofa atu i nisi o mafai ona feiloai mai. Talofa atu ia Fatu Tauanuu, Marcelina Brown, Tuiloma Komisi Aumua, Pele Fuapapa, mafuta mai Las Vegas, ioe, mafuta mai Pina Faatuatu, ia lena, Farah Fruen Toilalo, Ala i Nuanua mo Omu, mafuta mai Queensland, Australia, Tamalii Fretton, malo, Tamalii Tavita Lio, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tiakono Etu, ia ma Ausa Jennings Nuu, ia mai Washington, Elia Kalihano, Pepine Navy, feiloai mai fea, Brisbane i Ausetalia, ia Siale and Fetaui Siale, ia Ana Peleti, Jerry Faalogou, talofa uso, ioe, ta fiafia o ta feiloai, ioe, tele taimi e te, ia lea faatoa ta feiloai i lakapi na o nei, alofa atu i le faletua ma le nofo alo. Palauni Brown, mafuta mai i fea taua, ia malo faafetai. Luma Pauli, malo Luma, ia ua loa lou foi aso, ia malo faafetai le feiloai mai. Loli Gagaseu Fuga Pologa Salima, o lo o mafuta mai fea taua, o lo o mafuta mai ai taua, ia faafetai tele le feiloai mai. Muai Malae Solofa ma Elega Fou Lelei Siuavi Myers, talofa fou, ua o a ni mea fou o le faleoloa o tatou, ia malo faafetai le mafuta mai. O Maleta Aniseko LTTC Clement Tiunila, sorry. Ia, faafetai, ia, mafuta mai. Alisa Wati Hakai, o lo o mafuta mai i Western Australia. Malo, malo. Retta Kiso, Kuini Tauai Molioo, Motu Leiataua, Jacinta Stanley. Malo, malo, malo faafetai. Visene Luatuanuu Moefilitui, Angel Gauete, Ate, ioe, sorry, Lia Perez, Poese, Alapati Matailiga, faafetai malo le feiloai mai, Siolosega Faumuina Vanderhoof, ia po Vanderhoof, faafetai tele mai Salt Lake City, Utah, Feagaiga Manase, Carl R. Chong, Fuarosa Muliau Maseli'i, talofa Fuarosa, ia o paaga masani a le tatou alaleo mafuta mai i Ngai Sorrento, Australia. Faafetai tele. Liueni Taufetee, talofa Liueni, ia, alofa atu i le aiga Luisa Faamausili, talofa Luisa, o a mai oe, ia, malo, ia, le feiloai mai. I lea ua ou vaai atu Bolivia, a o e faalogo mai lou leo, ia, o lea na, o le 8, o le 8 le taimi tatou te feiloai ai, ia, ma le ia Tupai. A o e faafofoga mai, o lea ou te vaai atu o lea ua e oo mai luga i i, se i ta le itula e 8, o lea faatoa 14 minute, o lona uiga 14 minute e tea ai le 2 ia te outou o le 3, ta o le 3 ia outou i Niu Sila, ia faatoa mafai ona tatou talanoa ai. Bolivia faamolemole, pe a o e lagona mai au. Puava Alefosio, talofa Puava, faafetai mo mea uma. Shekin Kuma, Shekin Kuma. Ia o tagata la nei, O tagata nei, Vera, e vaai mai i le tagata le igoa ia Shakin Kumar Sovimuk, sorry, ia poloka e tagata ia, o tagata sili nei na leaga, o lo o faia mea leaga, ioe, o le hack o tatou pages faamolemole, ia, le mafai ona ou poloka atua o lea ou te i luga, ae faamolemole, poloka e tagata nei ma le faaaloalo. Orally Seve. Orally Seve. Sorry. Faamalie atu se i tau poloka atu tagata ia. Vo'a Gakau, Gakau, Vaa Gakau, ia faafetai le mafuta mai. Faleaga atu. Ruta Niuava Masoe. Nei saka IT e faia le galuega o le aveese o tagata ia. Ia, Fuarosa Muniau Masialii, sorry. Julian Pele, Oka, oka, e Tavita Lio, Petelo Sanele, malo faafetai le feiloai mai. A o faalogologo mai Vera, please. Aveese tagata lea o le suafa Shakin Kumar. Shakin Kumar. Aveese atu faamolemole i motu mai le tatou polokalame ma le auaunaga i lenei itula afiafi. Ia ma le toatele o i tatou, ia, faamalulu atu, ia, ua le lava le taimi, ia, ona o lo o faapea foi ona faasalavei mai i latou nei i le tatou auaunaga. Faamolemole, a o faalogologo mai, ia, oe Vera, aveese atu tagata ia faamolemole. Ia, o le ta o le 8 e mafuta mai ai ia o le igoa o le tamaitai o Bolivia, Auafa Robertson Fuimaono mai Niu Sila, ia faatasi ai ma le se sui foi po o le representative mai le Asia, ia o le tamaitai o lo o faapea stage 4, stage 5 o le cancer. Ua mafai ona pai i ai ia le agalelei foi o lea vai, ia lea la matou te talanoa atu i se taimi o muamua, ia e na te aumaia le molimau, ia ma le tala a le fomai ua uma ona ave i ai ma le taimi e ola ai, ia peitai ua toe feliutai feliuai le soifua ma le ola, ia ona o le tautua a le Asia. E moni lava, ne i manatu nisi foi lele, o le manatu o tatou i le vai lea, e inu atu loa, e 3 loa 4 vaiaso e inu ai, ona manatu loa lea ua okay mea uma. Ioe. E tatau ona aoaoina lelei tatou i le vai lea e faigofie ai ona talitonuina ma maua ai le fesuiaiga o le soifua maloloina o i tatou. O le faafitauli o le seleni, ioe, ae lelei lava ona o tatou tilotilo totoa i ai. Ia, o se taimi, ona o le ta le 8, ia ona tatou talanoa atu lea ma laua. A o le a ta le pese lea, ona agai mai loa lea ou talanoa atu e i ai mea taua e mo le taimi lenei. Manatua foi le taimi lenei o lea e vavao Samoa. Vavao Samoa i le i le faamasinoga foi lele ua sau le tali toe foi i laua. Ou te le, e le o au la se loia ou te talanoa ai i le iuga a le faamasinoga. Ae tele lava ina ou talanoa i le lautelega o mea o le olaga lenei e te soifua ma ou ola ai. E tele lona faleaoga mo tatou uma. Mai le taimi a oo i le vaitaimi o uluai Palemia, seia oo mai i le vaitaimi o Tofilau, ma Tupua, na o tatou iloa ai laia lea. E le i faapea o taimi na na filemu na foi. Leai. Na oo lava i taimi faapena o i ai le mea o le faaleaga e le isi o le isi. E le se mea fou. E le se mea fou. O le mea lea ua na upgrade ina mea ia, o le media. O le social media, ioe, ma le tekonolosi o ua i ai i le taimi lenei. Na tutupu mea na, tutupu, fai atu le tala a Tofilau, fai mai le tala a Tupua. A o le leai ma le malosi o le media, e uma lava la tala e faalogologo i ai tagata i le leitio, uma. Ioe, e le toe aumaia e le media le taumafai o Tofilau e fai mai tala o, ioe, taumafai o le media e aumai i luga tala a Tupua. Ae na tutupu, e le ni mea fou ia mea. O mea ua leva. Ne i te i ua tatou faapea, leai Samoa le atunuu e. Le mea lena a aoaoina lelei tatou i le natura o mea, ona tatou iloa ai lea ma le mautinoa, e leai. Ioe, pe ua ogaoga tele lenei vaitau, ma ogaoga tele ituaiga mea, ona ua involve tele Samoa i mo mea o feagai ma atunuu tetele nei o le lalolagi. Manatua foi e afua mai mauga, ioe, o mauga e sau, mauga tetele e sau ai le manu, o mauga tetele foi e sau ai le ata o le oti mo i tatou. Ioe, o tatou la mauga iti, e tatou te fuafua tatau mea. O le media foi la, ua ona siitia mafaufauga ma omai i fafo taitai o le tatou atunuu, feagai ma taitai o atunuu komunisi, feagai ma taitai mai. Ae tou te iloa le mea e mataitu e atunuu tetele, e tatau ona benefit, e le mafai ona soona saini se mea, pe soona fai se mea a atunuu tetele nei, e aunoa ma sana mea e maua mai i atunuu laiti. E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Lea lava e pesepea ma pesepea ia le tautua a le tatou auaunaga. O le malosi o le tekonolosi, o le malosi o mea o le social media, o le malosi o le tupu malaulau o le aoaoina o tatou, o le faitotoa lena o tatou i totonu o le a? So o se mea o le olaga, ae taga foi le tilotilo i le natura o mea. A e alu nei, mea moni lava le tau fai atu, a e fai se mea e te agalelei ai i se tagata, e a? E te tilotilo lava i ai, e tatau ona tali mai le tagata lena i se mea ia te oe. Natura lea ou te talanoa atu ai. Leaga tatou te fiu e faaagelu le tatou talanoa, e le mafai ona tatou o ese ma le natura lea. Lea lava ou te fai atu, ma fai atu, ma fai atu pea. E le fia atua tatou i mea ia. E le mafai ona tatou o fia Atua ae fia tagata le Atua. E le fetaui, e le paleni ai le equation i ina. Pe a fia tagata le Atua, ae fia Atua tatou. E malamalama la tatou i le natura, lea alai ona fai atu le tala. So o se mea e saini atu e Amerika i atunuu laiti, na e malamalama ai Amerika Samoa. E malamalama lelei tagata Samoa. A o le poto la o le faatatau a Amerika Samoa, po o le a le malosi o Amerika, e le mamulu i ai ona laufanua e pule ai Amerika. O le matautia lena o le poto o le toeaina Manua ma le toeaina Amerika Samoa. Ae alu i le history na tatou tilotilo lea i le mea lena. E le mamulu i ai pele, ae o le mea la lena e eseese ai le democracy a atunuu nei ma le komenisi o atunuu komenisi. Na aumai loa e Amerika Samoa faamolemole, tou te, ioe, matou te i lalo o le faamalu, o le mea tou te finagalo ai matou te fai, a o matou eleele, e le pule ai Amerika. Ae aumai la le mafaufau o le atunuu tele faamanuiaina, e respect e Amerika ia si mea sina. Latou te le pulea eleele o Amerika Samoa. Ioe. E faafetaui la i le a? E faafetaui i le sitiseni o le tagata Amerika Samoa. E le okomeki le sitiseni o tagata, ona o mea ia. Ioe. E a Puerto Rico? E e le tutusa ma Amerika Samoa. E a Guam, e le tutusa ma Amerika Samoa. E faatautau Amerika Samoa ma Manua i ona eleele. E ala, o le eseesega la na o mea. Ae tuu mai le mafaufau o le atunuu tele e respect si mea lea. E respect Amerika mafaufau. Faapea faigata ia Amerika na ona o atu lava uu faapea Amerika Samoa. Ioe, e le faigata. A o le tele o le respect, tele o le vaai ma le mafaufau o le... E le taitai kea Saina faapena matou komisi. Ioe, i o tatou tagata. Le taitai kea, e popole. If not happen within our time, o le uiga la lena o le mea o le fasa le vale, a i ai le taimi e sao ai. E le sese mea ia e polepole ai le tatou atunuu. E le sese mafaufauga ia, le a le mea e le fia toilalo ai Tuilaepa. E le sese. E le sese. Tusa pe fesili mai Tuilaepa ma latou, o a ni fanua ua faatau? O a fanua ua faatau? Samoa e, mataala pea. Mataala pea. Ioe. Se leaga tatou te feoti taeao. Tatou te feoti. E mafai ona tatou faia. Ioe. Vaai le peni lea. Vaai le laupepa lea. Si au tamai saini lava i luga o le agreement e tulituliloa oe i le mea lena. E tulituliloa au, a e alu foi e saini se pepa o le taavale, a e le mafai ona totogi le loan o le taavale, e omai lava le vaega toso atu le taavale, repo le reprocess le taavale, toe tilotilo i pepa la ua uma ona saini. Tusa pe faafoi le taavale, o le loan ua totoe o le taavale, e tulituli lava oe i le a? I le fasipepa lena na e sainia. Totogi le paleni o le mea lea. E sao pe sese? Totogi le paleni o le loan, tusa po ua reprocess le taavale, ae tulituliloa oe i le fasipepa lea na e sainia. E ave oe i le Tulafono i le fasipepa lea e totogi pea le paleni. Po ua repo le taavale, e tulituliloa oe i luga o le a? Le fasipepa lea na e saini ai. Peni lea ma le pepa lea. E malamalama tele ai atunuu nei feagai ma faatauga o le fale, faatauga o le taavale, e faapena uma. And who knows, ua fia ni pepa ta saini. Le mea lena e le malolo ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. O le igoa o lau auaunaga mo oe, e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. E le mafai ona sese le fasafasa atu o le vale Samoa. Ioe. Iloa po o te oti i le tausaga fou ae te i ua tupu i le isi 5, 6, 10 tausaga, ae faatoa aliae mea ia ou te pesepese atu ai. Ioe. Pe oti foi Tuilaepa Sailele i le po o le a le tausaga, ae faatoa aliae i le isi 5, 10 tausaga, na tatou toe apaapa mai lea i tua, way too late. Ioe. Ae a o tatou silasila totoa Samoa, aisea e inaina ai le toeaina lea? Ua tiga lava ona... O le a le mea le, o le a le mea le i tua o le mea lea? Leai ea se mafaufau ola o tatou, tatou te matamata totoa i mea ia. Faiaina loa Vaai Kolone, malolo le isi toeaina i le pese o le faaili. Ioe. Mai loa Tofilau, malolo, transfer le leadership ia te ai? Le tagata la lea e nofo mai nei, le toeaina lea e nofo mai i le taimi nei. E le i filifilia i se palota a le atunuu. Transfer sao lava i ai. Ioe. Pei o le transfer ina o le ownership o le fale ma le taavale. A o i ina lea e tele ina sese ai le tele o tagata. Ioe. A fesili, o lea ua i Niu Sila le toeaina lea i le taimi nei. O lea ua i Niu Sila, lea ua ou vaavaai atu nei lea ua nofo mai Niu Sila. E le malolo. E le malolo. O le a le uiga o le faigamalaga? E le o toe malaga i luga o ni malaga a le Malo. O lea ua agai e sofi finagalo o le a? O le tagata taa. O le tagata eva ma le tagata tafaovale o le upu na ia lafo i le atunuu. Tou te iloa le mea lea e faaletonu? Ou te faanoanoa i tagata ia e alaga i le mea lea. Latou ia, e tele ia o tagata e feita ia te au. O au uo, o ou aiga, aiga o lou toalua, sole palalau vale mai ia te au sole. Palalau vale mai ia te au. E aunoa ma se i o se i saili lelei, vaavaai totoa i uiga o mea o lo o tulai mai. A foi Samoa, so o se taimi lava e te faafofoga ai i lau tautua mo oe, e tele lava ina ou talanoa ia te oe i le natura o mea o le foafoaga. Ou te le talanoa something beyond foafoaga. Ou te talanoa mai le mea o le foafoaga i luma i le mea lea e te soifua ma ou ola ai. Ou te le talanoa i se mea e le i au i ai lau vaai, i se mea e le oo i ai lou iloa. Ae ou te talanoa i mea ia tatou te faitauina taimi lenei o le soifua ma le ola, ae tatou te le talanoa i mea i tua atu o le tuugamau. Ioe. A foi le vaai faamatausilisili na i le mea o le ola e faavavau. O le toatele o tatou kerisiano tatou te talanoa loa i le ola e faavavau, tatou te talanoa pe a oo mai le oti. Ae fai mai lava le faleaoga mo tatou, o le taimi lenei o le ola e faavavau. This is the everlasting life. Lea ua e soifua ma ou ola ai. Tatou te le toe faatali se i o tatou feoti, and then that life beyond the grave. E le o toe sao mafaufauga lena i le taimi lenei. O le everlasting life, lea ua e soifua ma ou ola ai i le taimi lenei. E sao pe sese? Tatou te le toe maua, tatou te feoti loa i lalo, o a fesuiaiga o le olaga e toe fai i lalo o le tuugamau. Taimi lenei, lea e te soifua ma ou ola. E fesuiai ai le ola o le tagata, na te iloa ai le mea e tau o le a? O le ola e faavavau. Ae le na o le tatou pepese ma faapea ua tatou faaolaina. Ioe. Toe tilotilo totoa i le tusi lena e te faitau ma ou faitau ai. Toe matamata totoa i ai. E vaai mai loa le isi tagata i ou foliga ma uiga ma lau tautala fai mai, e le i faaolaina. E le i faaolaina le alii lea o Tuilaepa. E faapena le faitau o tagata i lau tone, o lau pupula, o lau tautala, mea uma. Ae le faapena le judgment a le Atua lea tatou te i ai. Ma e te le iloa, between me and God himself, e te le iloa le ma va. I don't even know le va o oulua ma le Atua. Ae te le faamasinoina la le va o au ma le Atua. Ou te le ia tatou faamasino nei, a o le a le mea a le Atua e faamasino? Ea. Ioe. E pei o le uiga lena o lau tala lea e fai atu. Ua tatau ona tatou tilotilo totoa pe aisea se taimi ona ou tuu atua lea i luga o le Tuilaepa la ua i Niu Sila. Ioe. Lea ua agai mai lea o le a sau i Ausetalia. A e tago e tilotilo i taimi uma e saunoa ai Tuilaepa, e talanoa lava ia Niu Sila ma Ausetalia, e na te le mention ina le atunuu lenei o Amerika. Tago e matau lau talanoa lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Tago e matau lau talanoa lea e talanoa atu ai ia te oe. So o se taimi e talanoa ai Tuilaepa, e ita tele i le Malo tele lenei o Amerika. E le fiafia ia Amerika. O le a la le mea lena e taoto ia te oe? Pau lava atunuu e fai ma o latou fili Amerika, o atunuu kominisi. O atunuu na e fai ma o latou fili le atunuu lenei. Ae faalogologo la i le talanoa a Tuilaepa, lea la ua oo nei i Niu Sila, e na te le Ni Samoa ea na o Samoa i Niu Sila ma Ausetalia. E le mafai ona oo mai lana talanoa ma Samoa o lo o i Amerika. Leai. Uma lelei lana lauga lea na lauga ai nai Aukilani Niu Sila i le taimi nei. Na te le i taua faatasi le igoa o Samoa i Amerika. O pei lava lea o Upolu ma Savaii e gata i... So lea e toatele foi matou Upolu ma Savaii lea e nonofo i Amerika, ae le i taea i lana saunoaga. Ioe. Ae a le malaga na o atu nei sa i nei? E lautele le vaai, ioe, Laauli a le Malietoa ma latou, e amata atu i Amerika. E manatua se tete eseese o Amerika. Ae a talanoa la Tuilaepa, e tau loa se mea e tau i Amerika, na o mea leaga i le vaai a Tuilaepa. Ioe. E seasea foi e talanoa Tuilaepa e talanoa mai ia Samoa i totonu o Niu Sila ma Ausetalia, e le afea Samoa. Alu e matamata le tape, le malaga lena ua i Niu Sila i le taimi nei. Na e faalogologo ai laia pe sao lau talanoa lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Ioe. E uma lelei lava le saunoaga, e focus lava lana talanoa na o Samoa i totonu o Niu Sila ma Samoa i Ausetalia. Faafefea matou nei i totonu o Amerika? Ioe. Faafefea matou nei foi matou te taualaga atu matou i nei i Amerika? E le o togi atu foi se matou maa mo le sao mo le lelei o le tatou atunuu. E leai se matou tupe e avatu mo le tamaoaiga o Samoa i Amerika. Ae le mafai ona avea le ita o Tuilaepa i le atunuu lenei e taai faafala atu ai ma matou o nonofo i le atunuu lenei. Ae te talitonu i lau tala lea e fai atu, so o se taimi e tau ai le talanoa a Tuilaepa ia Amerika, na tago lea, ioe, e te matauina lau tala lea e fai atu, e inoino tele le toeaina i le atunuu tele lenei, i le Malo tele o Amerika. E le malu ai le mama a le toeaina. E tasi la lena pito tatou te faitauina ai, e matua komenisi 100% le mafaufau o le toeaina. O le a la le isi mea tatou te vaavaai i ai? E mafai ona tatou faitauina, e i ai le mea na saini e le toeaina lea. Feagai o le Malo, o le Malo Amerika, o le Malo Samoa ma atunuu komenisi. Ma e fasa le vale, e le sese le mea lea e fai atu ai le tatou auaunaga. Ou te talitonu foi, na e nonofo ma taitai o le Malo i le taimi nei. Ioe. Ae ou te talitonu lava, o la e tau i ai i o latou mafaufau, e i ai le fasipepa lea na saini i le vaimea lea. E i ai le mea ua uma ona sainia e ala ai ona finafinau pea le toeaina lea. E finafinau pea le toeaina lea, a o le afuaga foi lea, e mumusu ai se isi o vaega ia, e sui le taitai o le Malo. Aisea? E leai se isi e sau e toe sau e to be responsible i le mea lea. Leaga e sau i kaukau ai fagu i i, i le mea lea. Ae le mafai foi la ona taumafai e o ese uma ai le Vaega Faaupufai, o le vaai la lea a le tatou. E mumusu uma e omai e take over le taitai o le vaega lea. Aisea? La e malamalama. E i ai le tagata e kāupe ai fagu i le mea lea. Ioe. A foi le mea lena na fai, lea la ua toe omai nei taumafai e avatu faaupuga i le atunuu, taumafai e toe lala. Ia vaai lea ua agai mai i tagata mai fafo, le diaspora. Ou te fiafia ou te faaaoga le upu lea o le diaspora po o le diaspora coming from the word dispersion. When the people of God were dispersed. Ioe. O i ina e sau ai le upu lea diaspora. e sau i le upu lea ina ua disperse le nuu o le Atua mai lona laueleele. Pao Ierusalema, na faatafea ai le nuu ma taape i le lalolagi tele. Oe. E sau ai i ina le upu lea, e afua mai totonu i le nuu o le Atua, le upu lea ou te talanoa atu ai o le a? Diaspora, diaspora. A o tagata nei, lea lava ou te pese pea ma ou pese pea, o le manuia o tagata nei, na toe foi uma e manuia ai laueleele o le Atua, nuu o le Atua. Na afua mai i le a? Na ave uma tagata malolosi ma tagata popoto, dispersed, na ave faatafea. Ae fai mai lava le molimau, e le o ni tagata na avatu, e le o ni original people lea na toe foi mai ma toe ati pa o Ierusalema. Leai. O le 70 tausaga na nonofo ai tagata o le nuu o le Atua i totonu, ioe, na fanafanau ai, the new generation, they were the one came back and rebuilt the city of Jerusalem. Na faataape mai loa le lalolagi, o mai i le atu Europa, o i totonu o Farani, o i totonu, ioe, Siamani. O i ina na fuā ai le loto o le tamaloa lea o ai? Hitler. O i ina na tiga ai le mafaufau ma fuā ai Hitler i tagata nei, tagata Jews. Aisea? E i ai le tomai faapitoa o le Atua e fai ai pisinisi totonu o Europa, totonu o le atu Europa, ma fasioti ai e le tamaloa lea. Le fia numera, le 6 miliona o tagata Jews. Ae excuse i luga o le tamaloa, fai lana sisio i luga o le a? O tagata nei na latou fasiotia Iesu le Faaola. Fai ma excuse le faasatauro, ae na tiga le mafaufau i mea o le a? Mea ia. Le natura lea o le olaga lea ou te talanoa soo, ma ou talanoa soo, ma ou talanoa soo, ma ou faatiga taliga ai ia te oe. O i ina e sau ai le mea lea. Ioe. E dispersed mai tagata o le nuu o le Atua, fai mai upu, ioe, e manuia atunuu uma o le lalolagi ia te oe Isaraelu. Lea e manuia ai le atunuu tele lenei o Amerika. A e saili lava i tagata e invent mea silisili tetele lenei atunuu, invent e tagata o le nuu o le Atua. Tagata Isaraelu. Ioe. A o tatou matamatala i ai i le mea. E poto le tamaloa o Hitler, o le Siamani, o le toto Siamani, o le tagata ea, e poto e faaaoga le maliu o Iesu e fai mana excuse. Na ia fasiotia ai le 6 miliona o tagata o le nuu o le Atua. Ioe. Ae vaai la i ituaiga mafaufauga ia. Mafaufauga ia e oo i ai, e le mafai ona le oo i se tagata o le tatou nuu. Aisea? Pe a oo ina faaosoosoina i tatou ia i mafaufauga faapea. O mafaufauga e i ai le mafaufauga e tasi lau upu, tamomoe. Aua ne i lua au upu, tasi lava le upu, taufailaga. Tasi le upu fai atu e fai le mea, fai. Nofo i i lou atalii, nofo i i lou atalii, nofo i o lou afafine, nofo i i lou son-in-law, nofo i... Vaai ai. Mafaufauga na e alu atu uma i pulega ia na fai e le tamaloa lea, Hitler. Lea la ua ave, Samoa e le atunuu e atamamai ia. Popoto ia outou ia e alalaga ma toe see i mafaufauga o Tuilaepa. Lea lava e fai atu le tatou tautua ma le auaunaga. O pese pea ma pese pea ma pese pea. Ua fai nei le polokalame ua faalogologo uma. Laveai ma si alii faasalalau le alii o Eti Taualepini. Faaiuiu lava lana polokalame laa uma. Ai, tau mai ai le tama o Sia Taulealea ma lona tina o le Lepa. Ma fai mai le folafolaga i le atunuu, aua tou te faaseseina i le alii o Iti. Ia se i faautala i ai. Ae aisea ita ia Iti? A foi Iti lea tele na manino ai tele o ana mea. Ma Papalii le la. E faapena uma uiga o le fili. E tulituliloa le tagata ua manino ai le tele o mea. Ioe. A tatou nofonofo nei, a ou sau nei la ou te tautua uma le 3 itula, na o mea le aoga ou te talanoa atu ai. A o lea ou te lui atu oe Samoa i lau faafofoga. O le taimi e malolo ai ma filemu ai Tuilaepa Sailele, o le taimi foi lena e filemu ai Tuilaepa faafetai Lio Sua. E le mafai ona ou malolo pe a le malolo le toeaina lea. Ioe. E le o matou tiute ea nei ma o matou faiva. Ioe. Ou te le fai atu ona faapea ou te faasusususu i le Malo fou. Ua ou talanoa atu, o au o le tagata e aoaoina e le natura o mea o le foafoaga lenei. Tago e faataitai le mea lea ou te pisa soo atu ai, ona e iloa ai lea ma e talitonu i le mea lea ou te talanoa atu ai. O le a le mea? Le natura o le tagata ma le natura o le Atua. E fiu tatou e fealofai i. Aua le te fai atu, fai mai, se le o au, ou te le faapena. Fai mai lava le natura, aua te pepelo. Tatou te faapena uma, ea. Tatou te fia sili, tatou te femitai, tatou te i ai uma lagona, faapena. A o le a la le mea e tatau ona maua e tatou? E na o le agaga e na te faatonu folau le natura evil lena o le tagata. E faatonu folau tatou, e control tatou e le a? E le agaga lena. E sao la pe sese. Ae aua ne i e sau e faapea mai, Tuilaepa o au e le se tagata, ou te le mimita. O lea ou te fai atu ia te oe, e te fai mai loa e te le mimita, o lea ou te fai atu ia te oe, toe silasila totoa i lou tagata. Aua tatou te fia Atua. Aua. Aisea? Leaga na fia tagata le Atua ona o le tatou fia Atua. Mea lea na fia tagata ai le Atua. Ioe. Aisea na fia tagata ai le Atua? E fia Atua tatou. Toe silasila i lau tala lea ua fai atu. Aisea na fia tagata ai le Atua? Ua fia Atua tatou. Mea la lena lea ou te fai atu, tatou te malamalama loa i le natura o oe ma au, tatou loa loa laia lea, tuufaavasega mea o le ola lenei. E te fiu e te fai mai e te le gaoi, o lea ou te fai atu. Tatou o nei i le tusi faavaaululi lea. Sole fai mai o lota manao i le mea a le tuaoi o lota gaoi lea sole. O le faigata lea o Tulafono a le Atua e 10. A o fea la e fia mama ai tatou? O fea e fia atu ai? O lata tilotilo atu ai i le teine, e avaga i ai lota manatu o talagona ma e ui ina le faatinoina, ae fai mai lava le Tulafono. Sole ua mulilua tatou. O fea la le mea e fai ai le fia... Ioe. Le ala lea o le Atua fia tagata. Fia tagata le Atua, ona o le fia Atua o tatou. Sole, ese le manaia o le natura. Tatou te, o au lava, o lea ou te talanoa atu ia te au, ou te le o talanoa atu ia te oe. Ou te le iloa po o le a lau vaai i le lalolagi ma le ola lea e te soifua ma tatou feola ai, ia ma le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Mai foi ia Lokeni Ula ma lana tala lea ua lafo mai. Ioe. Lea la fai mai Lokeni Ula ou te fia poto, ae vaai foi la oe i ai. Tasi lea tagata sili na valea, ou te le aveesea oe, aua ne i aveesea ia Lokeni. Tasi lea tagata sili na valea i le lalolagi lea e ola nei. Ioe. Tele mea o le le oo i ai i se upu a lona tamā ma lona tinā, le aoaia, le alu i se aoga, faavalevalea solo, faasevasevaloaina i luga o le lalolagi nei e ola ai. Tagata lea, e te silasila ane i luga, o lona suafa lea e lafi mai ai, o Lokeni Ula. O Lokeni Ula, ioe, afai o lou igoa sao lea, tasi ia tagata le, ioe, maimau le ola. Ai ana tapule i le ola, ioe, o lena. Ae ou te le aveesea, aua ne i tiliitiga ese Lokeni, tuu ai pea i i, se i fai atua sona faleaoga. A o tagata sili nei na valea. O tagata sili nei na valea le aoaoina. Valea i le olaga atoa. Ioe. E fai atu le mea e lelei e atamamai ma popoto ai. O le a saga fai e fiafia e o i le pule saua na taumafai Tuilaepa e pulea ai Samoa, ae fiafia ai la i mea ia. O malamalama ia na Tulafono ia ua fai mai, mea lea Samoa, a outou tilotilo totoa ia Samoa i le taimi nei, te silafia le mea o le taaloga foi lele o le seesaw. E seesaw e nonofo, e alu le isi i luga, a alu i lalo le isi i luga, e alu i luga le isi. Faapena uma le tatou atunuu i le taimi lenei. Ea, a sau le iuga a le faamasinoga e faiaina, ua faifai Tuilaepa i le faamasinoga. Lea e i ai mea ia. Ae a sau le faamasinoga e malo, ua sii i luga le faamasinoga. E sese pe sao? A o le a lau vaai i le Malo i le taimi nei? Ua faafia ona sau e i ai faaiuga a le faamasinoga e faiaina ma aveese, amata mai lava i le 10%. O outou faalogo o sii se ta a le Malo? O outou faalogo ua le malie Fiame pe toafilemu, e toafilemu Fiame, tiga le sau faaiuga. E pau lava lea o le tala lea tatou te lagona, e le o sese le faaiuga. Sasi le Malo e i ai le mea e tatau ona faamalieina, feagai ma le Tulafono. Leai ma se taimi o tatou faalogo atu ai o sa'i le loomatua pe sa'i le vaega a le Malo o lo o tulai mai nei i le faamasinoga. A o le vaega lea, a oo ina malo, oka oka e faatietie le Malo i luga o le maasalafa, oi le faamasinoga. Ae sau loa foi e faiaina, ioe, ua togi i lalo ma lau faaleaga le faamasinoga. E pe le o le mea ea lea na ave i le faasalaina ai? A o lea e aumai le faaiuga a le faamasinoga, e leai se mea e sese ai. O si mea sasi a le Malo, a le Malo o le taimi nei, e i ai mea e tatau ona faamalieina, ae le o aveesea ai, ioe, le pule a le Palemene. E mafai ona toe foi i laua, ae le o aveesea ai le pule a toe o atu, faamalieina le Tulafono i mea e le i pai i ai le faamaliega o le Tulafono, toe fai atu i le Palemene, ia toe o lea e malolo. Ua vaai la i ai? O le mea manino lena. O le mea manino lena. O le saolotoga lava i le faiga o le faaiuga a le Palemene mo i laua, e le i aveesea e le Faamasinoga. Pau le mea a le Faamasinoga, e i ai vaega o le Tulafono e tatau ona faamalieina. A lea ua manino, e tatau ona manino ai le tatou atunuu. O le toe foi i totonu o i laua, e le faapea ua aveesea ai le pule mai le Palemene ma le Fofoga Fetalai e toe faamalolo ai laua. Pau le mea o lo o moomia ia i laua, faamalie vaega o le Tulafono e le i... Ioe. Ia a faamalie, afai na sue atu se avanoa ae lele mai e alu i le fono a le, ioe, a lakapi. O Olofa Sane na alu i le fono. Ioe. A le talia lelei, ta te le o faalogo atu lava o tomomo le Tamaitai Palemia. Talia lelei, manino lelei. O le a le mea e manino? Se i faamalie le mea ua aumai e le Tulafono. O le a le mea ua aumai e le Tulafono? O si sasi, o le a si sasi? Ioe. E tuu se avanoa e talanoa atu, talanoa mai. O le foi la i le Palemene, le window lea, e mafai ona o atu laua, Faamalie i, faamalie faafefea? Talanoa le Fofoga Fetalai, talanoa atu, e uma loa ona faamalie le Tulafono i i, e mafai la ona toe fai atu le Palemene, ia, omai nai ou tei foi, ia toe foi laia e malolo. O i ina e taoto ai, o le iuga moni lena o lo o malamalama, ia manino ma malamalama lelei le tatou atunuu. Ae le o aveesea e le Tulafono le unique o le Palemene e na te faia ai ana faaiuga. A le Palemene ma le Fofoga Fetalai e faia Tulafono, a le Faamasinoga na te tuufaavasega ma faauigaina le Tulafono. O lea lava la e tumau mea ia, e manino mea ia. Fai mai le Faamasinoga, Palemene, faamolemole, e i ai mea e tatau ona outou faamalieina ai matou. O a mea e tatau ona tuu se avanoa ia i laua se i talanoa atu ma talanoa, a o le pulega e fai e outou, a uma ona outou talanoa, o le pule a outou e faamalolo ai, mea patino na a outou Palemene. E sao pe sese? Manino. Ioe. Ae le faapea ua le faaaogaina ona faapea lea ua aveesea, leai. E le o solitulafono, e le o soli faavae le Palemene ma lana faaiuga. E sese mafaufauga na e aumai. Ana sese, ana avatu se mea faapena e solitulafono, e toe maua le back pay a laua o lo o tulai mai. Leai se back pay. Pay mai le aso lea, le aso Gafua, o i ina e amata mai ai na totogi lea le toe foi. Ae a toe o atu la i totonu o le Palemene, fai le mea lea na manao ai le Tulafono, o le a le mea na manao ai le Tulafono? Ave se avanoa ia Tuilaepa ma laua, faatalanoa. Avatu fesili, tali mai. Fesili mai, tali atu. Ia a o atu nei la, lua ni nai fesili e fesili atu, tali mai, faamalieina le Tulafono, toe faapea atu loa le Palemene, ia omai loa. Omai e toe o e fai se isi umu, ma toe fai se muluau e faatali mai ai le auusufono. E ese le manino. E ese le manino. Ese le manino taua Samoa o mea ia. A ua tele lava le mau manatu Samoa, a o e maua mai lau auaunaga i le po nei, le afiafi nei, faafofoga lelei mai, faafofoga lelei mai. Pau lava si mea na i ai, e le o leaga le faaiuga a le Tulafono, a le Faamasinoga. O le faaiuga a le Faamasinoga, o le pule atoa o lo o i le Palemene. Pau lava si faamanatu i ai, toe tuu se avanoa ia laua, pau lena o si mea lena e misi, Palemene, a o le pulega a outou e fai ai outou faaiuga, o lena lava o lo o ia te outou. Pule outou, a uma ona faamalieina matou la matou pitolaau, ave i ai se avanoa, toe tutuli loa e o. Ia faaauta la outou i ai. O mea la na e tatau ona malamalama ai le vaega lea ua fiafia i le taimi lenei. Tatau ona malamalama tatou i le tulaga tonu lea o lo o i ai le iuga a le Faamasinoga. Ae le o le tou fai mai e sese le Palemene. Ua faaaoga le power a le Palemene. Ioe. Ia, se i ta le tatou pese lea, o lea ua oo mai le tatou Malo, ia ona faatalitali ai lea o le isi tatou Malo, o lea ua ta tonu lava le itula e 8. Tala vai tatou foi le pese lea, usi mai lau faafofoga. O le talaaga i le amataga o le soifuaga, Iesu Keriso le Mesia le na valoia. Mai le vavau na alalaga ai na perofeta, le togiola lo tapaola le tapaseka. I le aai o Nasareta i le nuu paia, le savali mai le lagi na faalia. O oe Maria, o le a avea ma tina paia. Ia fai ai au pei o le valelega ua atu nei ia. I le aai o Tavita i Petelehema. I le aso 25 o Tesema. Na whanau ai le tupu o le langi ma le lalolagi. E langa le to'i lalo o oe ma au mai le pasiasi. Na tupu le tama o nofo pea i lalo le puleaga. A Maria le tina paia le na filifilia. Ma Iosefo le matai o le aiga paia. Le olaga faalilolilo o Iesu Mesia. I le 12 tausaga o lona soifua. Na pei se pelu ma ai na tai ai na i ona matua. Sa i le tama le tina ina ua nei iloa. Na fia o ia le fale o lona tama e fai na galuega. I le atoa o le 30 ona tausaga. Ia, manaia upu o le pese, au atu lea ua maua le avanoa, ia, e matou te O le tamaoa ta'alili. Manaia le pese faalogologo a e lau mai tatou pese ia ona Ia te ia. Taimi lelei lava nei o le vaga a taulapapa a Fititi. Ia, manatu Samoa o lea ua matou mafuta atu ia ma tamaitai o Tupai ma Tiana e le fou ia Tupai i la outou silasila. Masani ona ma mafuta atu i le polokalame a le Asia, ia faapena foi le tatou Malo e fou la le tamaitai o Olivia Robertson i la outou silasila ia ma le tatou auaunaga o lenei afiafi. Manatu Samoa maua foi le avanoa ia e mafuta atu ai ma i laua. E i ai se vaega sili ona taua i la outou faafofogaaga pei ona ou tau atu i le taimi ua alu. E i ai le mafuaaga e ala ai ona toatolu atu matou i lenei afiafi. O le mea lea, ia usi mai la outou faafofoga, avatu le avanoa ia i laua ia e aumai ai se la Tupai, ia pei ona o oe le masani ona ta talanoa, ia aumaia, fai mai oe ma sui o oulua e faatalofa mai i le tatou atunuu ma le faaaloalo. Ia, faafetai mo le avanoa Tuilaepa, ua fai foi sina leva o ta valavala. Ia, faafetai le faafofogaaga a Samoa i lenei itula. Ia, ua fiafia foi ua toe maua lenei avanoa faaauro e faapea ai foi ona faasoa atu. Ia, faamalo i tama ma tina matutua, ia, o ai lava po o fea se tafa o lo o outou maua mai ai le faasalalauga, ia, malo le soifua maua. Ia, Tupai, avatu ia le avanoa i le ta Malo i lenei afiafi, ia e faailoa mai lona suafa, ia aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Bolivia, ia saunoa ia e faafeiloai le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i lenei itula, ia Tuilaepa, faafetai foi mo le avanoa, faapea foi ia Tupai, ia mo lenei avanoa faaauro ua mafai ai ona ou auai atu i le lua polokalame. Ia, o lou igoa o Polevia Robertson mai Taufusi, o le isi ou igoa, ia, o Auafa Fuimaono, ona ua ma nonofo nei ma le alo o Fuimaono. I. O tama o tamaiti a. Ioe, o fea o lo o alaala ai nei Olivia? Polevia? Sa fanau i Samoa i Salelologa. O le isi nuu o Satualepai. Ia, ae lea ua aumau nei i Niu Sila, Aukilani nei. Ia, Tupai, saunoa ia e faamanino le mafuaaga o le tatou feiloaiga faatasi ma le tuafafine, ia na avatu ai loa lea o le avanoa ia Olivia, ia e lelei lava le faafofogaaga, faafofoga a le tatou atunuu, le mafuaaga ua tatou feiloai ai i lenei aso. Manaia lau mata. Lelei, faafetai Tuilaepa. Ia, faafetai lau faafofogaaga Samoa. Ia, o le uso lenei ia Bolivia Auafa Robertson Fuimaono. Ia, o se tinā sa sulu mai, sulu mai mafatiaga. Mafatiaga o le gasegase o le kanesa stage 5 sa maua ai Bolivia. E le o se galuega faigofie sa taumafai i ai, ae ou te faafetaia le uso i le toa o le lava o mafuta pea i le Tama i le lagi, ia faapea ai foi ma lona talitonuga e i ai se aoga o le asia mo ia. Ia, se i tuu atu ai la ia lau susuga Tuilaepa le avanoa i le uso, e na te aumaia lava e ia se faamatalaga auiliili mai le amataga ina ua maua le mai tuga seia oo mai i le taimi lenei, le faatoa foi mai lana tafaoga sa alu ai tafao i Samoa. Ia manaia, Olivia, stage 5, faapea au e gata le mea o le cancer stage 4, a o lea la ua taua o le stage 5. Ia se i e saunoa ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, faafetai foi mo le avanoa. Ia, sa maua i le kanesa i le 2017, seia oo mai le aso. Ae i le amataga o lenei tausaga sa ou toe alu ai e vaai le fomai ona o se fula sa i lou fatafata. Ia, ua uma uma ona fai suega ma mea uma, ia, maua mai le tali e o stage 5. Ma sau loa e faatalitali le fale mafuta i le fanau ma le toalua aua foi le faatalitaliga o le taimi e moe ai. Talofa e. Ae sa maua mai se tala i se i le tuaoi a Tupai, ia o lea na ou alu atu ai loa ma vaai Tupai, ia o le aso lava lena na aumai ai e Tupai ia le asea. Lea la ua oo mai i le taimi nei, ia ua manuia lava faafetai i le alofa o le Atua. O a auga, fai si leva ona e gasegase i le cancer. O le cancer pe sao lea? Ia, o le breast cancer. Breast cancer. Oh, okay. Okay. Fia tausaga talu na feagai oe ma le mai? Lea la 5 nei i le tausaga nei. Ae ua e oo lava Olivia i le tulaga ua leai se faamoemoe? Ia, sa alu atu i le falemai ma faapea mai le fomai e sau loa e malolo ma fai se ma le fanau ma le toalua ona ua leai se latou mea e toe mafai ona fai ona ua spread le cancer. Sa maua foi se tumor i lou patua, ia ma se tumor i lou tauau. Ona fai mai lea o latou ma le fula lea i luma o lou fatafata sa le mafai sa ofu se ofu. Ae i le taimi nei ua faasolosolo ina manuia ma ua leai ma se mea o toe faalogoina i le taimi nei, ina ua uma ona inuina le asea ma faaaoga ia kulimi a le asea. O le a le umi, o le a le umi Olivia na e agai ai ma faaaogaina ia le product a le Asia? Sa ou mauaina le asea ia Mati, i le tausaga lava lenei, aso 17 o Mati. Aso 17 o Mati. Mati, Apelila, Me, Iuni, Iulai, Aukuso, Setema, Setema nei, 6 masina. Ia, o lea lava. Faafefea na e faaaogaina le vai? Taeao, aoauli, afiafi? Ia, na aumai le faguvai muamua ia Jera. Ia, sa ou inuina i le ipu malamalama atoa. Ou te le i fuaina i le ipu lea na aumai ai. Sa ou inuina i le ipu atoa lava i le taeao, aoauli, afiafi. Ona o lou mafaufau lea, se i fai pe i ai se suiga. Ina ua uma lena. O lona uiga Olivia, e tasi le aso ae uma le fagu e tasi. Ia, o lea lava. Ou te fiafia o fesoasoani atu Tuilaepa. Ia, I le taimi ina ua oo mai le uso ia Bolivia ina ua ou maua lava le tala i le taeao lea, le tuga o le tulaga ua oo i ai. Aua i le 5 tausaga talu ai sa fai ai lona taotoga o le breast cancer, ia na oo ai foi le uso i tulaga mafatiaga o lea gasegase, na fai ana chemo, ia na faapea foi ona lusi uma ai po o ai lona ao, ia sa go through foi nisi o treatment sa fai e faapea e fai lava sina tuga. Na ua oo mai la le uso ma feiloai, o i ina na ou iloa ai le tele o le tumor i lona fatafata ona e le mafai na e tutetee le tosoga i luma o lona ofu se i tulou, ona e faapea e maaleale tiga pe a papai ai se mea. Ia o le ma fetagisiga ma failemalotu ou faapea atu loa, a e toa e te fia ola, this is how you take it. Ipu malamalama atoa. E le i faapea la na foi ai Bolivia, pei o le toatele lea e faapea mai, o e inu posiposi le vai ona o le taugata. A o Bolivia, e le i faafiti Bolivia, e le i tilotilo i le itu tau seleni, pau le mea sa tilotilo i ai, fia maua le mapusaga. E ipu malamalama atoa le taeao, aoauli afiafi. I le tasi o le vaiaso, toeitiiti 2 pusa vai a Bolivia sa ave. Pei o le mea lea e fia faasoa atu ai, i le lagona o le tagata o lo o fia maua le mapusaga, fia maua le faasiligamalosi, tagata o lo o fia maua le ola. Ia, pei foi o le talitonuga na aumai e fomai i le uso, e sau loa e mafuta i lana fanau ma lona aiga ma tapenapena ia le taimi e moe ai. Ia, o le a nei? O le tala na faapea mai e le atoa se 6 masina o totoe. Ia, viia le alofa o le Atua. Faafetai foi i le uso i lona naunautai ina ia maua e ia le ola, faapea ona mafuta atu le Tama i le lagi ua maua ai lona soifua ma le malosi. Faafetai Olivia, o le a la se faalogona ia te oe i le taimi nei mai le i le taimi na fai atu ai le fomai ia te oe ua e oo i le tulaga, ioe, o se tulaga tatou te tilotilo i ai ua leai se faamoemoe. Ma le taimi lenei, o lea e taua na e malaga i Samoa. Se i fai se faamatalaga i le malosi na e fealuai ai, a o lea ua avatu le faatonuga a le fomai ia te oe ua tatau ona e faatalitali e mafuta i matu i fanau ma le toalua, a o lea na e malaga i Samoa. Se i fai sau faamatalaga i le vaega lea. Ia, toatele lava tagata e maua i lenei ma'i e lagona le faanoanoa ma le stress out. Ae ina ua ou iloa ia ua leai se faamoemoe. Ia, ona o au o se tasi o molimau a Ieova, ua ou iloa le faamoemoe. Pe a faapea ae moe, ia, e le o toe mamao ae toe ala mai. Ia, sa fai lava i le loto. O lou faamoemoega ou te fia oo atu i Samoa, o se taimi mulimuli pe a faapea ae moe. Ou te fia alu atu e vaai tasi i le mea na fanau ma ola ai. Ia, ou te faafetai ia Ieova lou Atua ua mafai ona faataunuuina lea faamoemoe. Ua ou alu atu i Samoa, ma toe foi mai ma le manuia. 3 vaiaso na matou o ai ma lou toalua ma lau fanau, ia ma au grandkids e toalua. Ia leai ma se mea na tupu i Samoa aua na ou alu ma ave uma au faguvai o le asea. Ma sa ou toatele foi tagata na ou faasoa i ai le fagu i Samoa, ona o lou faamoemoega ina ia maua e latou le malosi lea e mafuta ai pea ma aiga ona o nei faamai tuga ua tatou maua i nei vaitaimi tatou te ola ma soifua ai. Olivia, o lona uiga, o le faamoemoe o lou malaga na e malaga i Samoa, e te alu e te faamavae mai i lou aiga ma laufanua na e soifua mai ai? Ia, o lea lava. Ona na tau mai loa se tala faapea mai e sau e mafuta ma aiga ma... Ia, e le, o le taimi lena e le i... Sa, sa fai mai lou tuagane lea e matagi ma fai nei i Niu Sila. E, atonu e le mafai ona ou alu. Ona sa o mai lou tinā ma lou tuagane mai mai foi i Ausetalia ona o le latou manatu ua vaai mai ou te le mafai ona ou toe, na ou toe saofai faapenei. Ae na ou finau pea i ai ou te fia alu pea i Samoa, ou te faalogoina lava la a toe faafoisia lou malosi, ona o lou toaga e inu le asea. Ia, o lea na fai ai loa le fuafuaga ou te, ou te alu pea ona fai mai lava lou tuagane atonu e le mafai ona ou ona faataunuuina lou manaoga alu i Samoa. Ae faafetai ia Ieova lea na faataunuuina. Ia lea foi ua toe foi mai, o lo o maua pea le malosi. O le a se tala a le fomai i lau visit mulimuli i le fomai, ua toe vaai la le fomai ia te oe, malaga stage 5, malaga stage 5 lea na avatu ia te oe e te soifua ma e ola ai? Ia, o lea lava. Sa vili mai ia le fomai ia te au ou te alu atu la e fai ia ia au appointment o le schedule ia au appointment o le radiation for 5 weeks. Sa ou alu atu la ia lea o mai fomai, sa sau lau fomai e vaai ia lava au. Ae ua faateia ia i le vaai mai ua, ua, ua shrink le fula lea sa i lou fatafata. Sa o mai ai loa lea ni fomai se toaono totonu o le potu. Ia ma talanoa latou lava. Fai mai ua aoga la fualaau o le cancer. Fualaau ia na aumai ou te, ou te inuina. A lea ou te saofai ou te le i fai i ai a mea ou te le o inuinu ia fualaau o le, o le, o le kanesa. E tele foi ia side effects o lou fualaau ia e aumai ou te inuina. O le mea lena ou te le i inuina ai, ae ou tatao tasi lava i le asea. Lea la ua ou mautinoa ai loa, o le asea lea na fesoasoani ia te au. Lea na mafai ai ona shrink le fula lea sa i luma o lou fatafata. Ma faapena foi ma le, ma le tumor lea sa i lou pafua. E fai Ia, ma ma uma foi o le suka ma, ma mea uma. Ua lelei uma mea uma ua leai ma se au, au te le o tainua foi fualaau o le, o le suka ma le toto maualuga. Na o le asea lava lea ua Ae teitei latou le avatuina o, o MRI, o CT scan, o mea uma lava ua leai ma se mea e faaletonu. Pei ua atupai, pei o lea ua tau contradict le vaai a fomai i aoaoina lelei ma latou fualaau ia ma le asia ma le faatonuga na ave ia Bolivia. Na faafefea ona e iloa Tupai e le o, e le o faaaogaina e Bolivia fualaau a le fomai? Na e vaai i ai? Ia, ona o le tulaga lea le taimi na toe ave ai Bolivia i le falemai, manatua foi faapea e i ai auga o le vai, a na oo ai la na toe ave ai Bolivia i le falemai, sa le mafai ona matou oo e asiasi i totonu o le falemai, ona o le taimi lena le pepesi o le faamai o le, le COVID. Ae valaau mai loa Bolivia, I'm always contact with Bolivia every day to follow up on her condition. Ae faapea mai loa, lea la u tea atu nei i le taeao. O lea la na ma asiasi loa i ai ma le tama o le aiga, ia e faapea le, le afo le tissue box, ou te alu atu o la e taatia i luga o le laulau, lea ou te saofai ai. Ae faapea mai loa le uso ia te au, Tupai, tago foi la se i e siia i luga le pusa tissue. O au ou te faateia, aua normally o le pusa tissue e le mamafa. Ae sii atu i luga le pusa tissue, e tau le mafai ona sii e mafai lava sina mafamafa. Ma faapea mai loa te tilotilo i ai i totonu. E faateia e tilotilo atu i totonu, e felanulanuai fualaau ma eseese sizes o fualaau o lea e taatitia i totonu o le pusa. Lea la sa fesili atu loa le uso, o a nei mea? Ae ata loa ma faapea mai, ina ua ou iloa le leaga ma le tiga o side effect o fualaau, ua ou fefe e inu. Lea la e faapea fomai, o lea e faaauau le inuina o au fualaau. Ae aumai loa tago togi i totonu o le pusa tissue, ae inu lana fagu asia la e tuu i totonu o lana kapoti. Na alu ai alu ai ua lagona e Bolivia ua tele le suiga o lona faalogona i le malosi. O ia lava na talosaga i le fomai, o ia ua le lava taoto i le falemai, o ia ua le lava tatui lona tino, ua sili loa le discharge o ia e sau i tua. Lea la na mafua ai loa na matou asiasi ai, ma iloa ai loa, e le o inuina e Bolivia ia ana fualaau. Se uma fai foi tala Bolivia ona o le taimi lea na valaau mai ai o lea ua o atu fomai ia e toaono, specialist o le cancer ina ua faateia o le a faia lana radiation ae maea ae iloa ifo ai ia suesuega ua maui ua shrink le cancer le tumor le i lona fatafata. Ae faateia ai la faapea, na alu atu ai la ma le fomai faapitoa lea e lea e faaulu mai i ai ia mai o le kanesa po o so o se mai o tatou patients uma ia e aumai Samoa, le fomai lea o Doctor Benjamin. Sa alu atu ai la ma ia i le asiasiga lea, lea na faamaonia ai ua le oo se radiation, ua shrink le cancer. It's very interesting to know because o lea taua e Bolivia na oo atu ai ma Benjamin i le asiasiga lea o fomai ia e toaono. Ia, paia sautala Bolivia. O le a le umi na e taofia ai le inuina o au fualaau mai fomai? Na taofi lava le inuina o au fualaau ina ua amata ona ou inu le asea. Ona sa uma loa ona inu le asea, ia taofia mai au i le isi 3 vaiaso, toe sau i tua toe ave i le isi 3 vaiaso. Na amata mai ai i ina na ou le toe inuina ia fualaau ona o le tele ia o side effects ou te maua ai pe a inuina. O lea e foliga mai e tele mai i lau tilotilo atu ma lau matamata atu i ou foliga a Bolivia, pe a fua i le stage lea ua faamatala mai ua oo i ai. To be honest with you, ou te le iloa e oo le cancer le stage 5. Ioe, a o lea la ua, o lea ua le stage 5. Ma lona uiga ua e oo i le tulaga ua leai se faamoemoe. Ae faafetai la i le Atua, o le a le ua e talitonu atoa la o le asia lea ua fai le suiga i lou olaga faatasi ai ma Ieova lou Atua. Ia, o lea lava. Aua o tatou uma lava e tatau lava ona fai ai tatou taumafaiga ina ia mafai ai ona tatou maua le malosi faaopoopo. Ia, ma le fesoasoani sili a le tatou Atua i luga. Aua a leai ia, ia, e leai lava se taunuu o nei faamoemoega uma tatou te faia i lalo nei. Ua fai la sau membership i le Asia? Ia, o le aso lava na ma feiloai ma Tupai, o le aso lava lena na ou member ai loa ma, ae o lau tautinoga sa fai ia Tupai. O au e tele ia o vai e faasalalau i nei i Niu Sila. So se ituaiga vai lava, ae le taitai na ou inuina ia na vai uma. E oo foi le Life, o isi kofe, o a lava ituaiga vai. E leai ma se vai sa ou inuina. Ae ua pau nei o se vai ua tei lava ua ou alu atu lava i le aso lea i le fale o Tupai, ia, ua fai atu loa e member loa le aso lava lena. O le a lau, e le i afaina ia te oe le taugata o le vai? Ia, manatua foi e tasi lava le ola. A faapea la e te fia ola, ia e le faapea e mafai ona e alu atu toe faatau mai se isi ou ola. Ae e ui i le taugata o le vai, a lea ua ou iloa e aoga ia te au, o le pogai lena, o le faatau pea o le vai. E le gata foi i lena, ua ou faataua ma lafo i Samoa i lou aiga. Aua foi ua aoga foi i ou tuagane ma lona toalua, faapena foi si ou tinā, ia ma tagata lava ou te e fia manaomia le fesoasoani, ia ou te foaia ai lava le vai i ai. Ae o lea ua ou faataua lava ma lafo i Samoa. Te fia faasoa atu Tuilaepa. Saunoa mai, ia. Ia, pei o lau saunoaga lea ua e faapea e te le talitonu, ona o lea ua e vaai le uso ia Bolivia. Maimau e pe ana faapea na ou pueina se ata i le aso na ma feiloai ai ma Bolivia, which is, that was a very sad day. She looked so sick, matuai foliga mai, you know, te rongofia. Compare now, what a new transformation. I always o te support every day Bolivia, what a new transformation i le taimi na mai ai until now. Sa interview Bolivia mai Samoa e Leilua Amesina ma Amesene, sorry, ia ma Lagi Keresoma. O le tali foi la lea a Lagi ma Leilua sa ave ia Bolivia. O lau nofo mai lea ma tatou talanoa, e le o ni foliga lea o se tagata ua stage 5 le cancer. Moni, moni. Ia au la ia ona o le na vaai i le aso na aumai ai Bolivia ia te au. Matuai ese foliga compare now. Ou te vivii ma ou faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei ua mafai ona aumai le faamalologa i le uso. Ou te faafetai foi i le uso le toa, le toa lona loto, tuu atoa mai lona talitonuga i le Asia. Ia, o lea la ua i ai fua ia ua aliae mai. Tele le suiga o te molimau ona le taimi muamua na aumai ai Bolivia, e tau le mafai na savali se i tulou le uso. Tau le mafai na savali e tau tootoo le alu. E pei o le tinā matua whaale ua vaivai le tino. But I'm so happy, I'm so happy, I'm so glad that ua tele le suiga i le uso. Tele le faasiliga malosi ua oo i ai. Ia, e lelei pea le aumai pea o se saunoaga faamolemole Bolivia. As a sick person, o a ni lagona na e faalogoina i le taimi o tigaina le mai ma le taimi lenei, ua i ai se suiga e te faalogo atu ua alu ese atoa le mai ma oe po o na lava o lo o i ai se vaega i totonu o lou tino? Faafetai lava mo le fesili. Ia, atonu lava o i ai lava se mea e titio totoe i totonu o le tino, ae i le amataga maiina o le faataotolia, sa i ai le lagona ua le lavā ola. Ua le lavā i le tele o tiga sa oo i ai. Ae i le taimi lenei ina ua ou mai i Samoa, aua na fai mai lou tuagane, a ou le malosi, matou te le o. Oh, talofa e. Ia, na ou fai atu lea i si ou tuagane, ou te fia alu pea. Po o le a foi le mea e tupu i Samoa, fai ana susugu au ae aumai au i nei. Ia, i le taimi lenei, faalogoina lava le malosi. Ua le toe i ai ia tiga ia sa i ai muamua, e oo foi i lou fatafata lea sa ou tigaina ai. Ia, ua tatagai mai ua i ai le ofu ma ua mafai foi ona tago i ai. Ua le pei o le mea sa i ai e le mafai ona pipii ai se ofu. E pei e fula foi lele ma, ia lea ua shrink lava le fula. Ia ua leai foi ma se tiga o toe i ai. Ia o lea la ou te faafetai ai lava au ia. Atonu ua aoga le ase, lea ua aoga le ase ia te au lava ia. Aua e eseese uma tagata uma ma o latou tulaga. Atonu e i ai nisi tagata e le aoga i ai le asea ae aoga i ai nisi vai. Ia a o au ia, ia tautino atu lava, ua aoga ia te au le asea. O le mea lena e fiafia ai e faasoa atu i tagata ma e manaomia se fesoasoani i mea tau ma'i ma mea faapena. Bolivia, ana faapea la o lea e te inu pea fualaau na faatonuina oe le fomai e te inu ai, o le a se tulaga o i ai oe i le taimi nei? Ia faapenei ai ua tatou faamavae, ua ou moe. Talofa e. Ia, Tupai, o le a se faaopoopoga i le vaega lea ma le taimi na e mauaina ai Bolivia, pe ua tele tagata e te fesoasoani i ai Tupai i le vai lava lea? O faaaoga la e Bolivia le kulimi, le gel pe na o le vai lava? O Bolivia, o lo o ia ia uma vai ma mea a le Asia. Bolivia, ua oka ana vai, she's got the gels, la ua i ai foi ia Bolivia ia tatou product fou ia a le Asia o le Redox Energy, Mind and the Mood. she's got everything. E faaaoga pei ona saunoa Bolivia, ona o lona fatafata lea e i ai, la ua mafai ona tago i ai, e tagai foi, la ua pipii lona ofu, mafai ana ula ma ana teuga o le mea sa i ai, sa le mafai. Ia, na ave la i ai ma gel, taumafai ina ia, aua sa le mafai faapea, sa le mafai ona moe i le isi ona itu o le tauau, ona o i ina sa i ai foi le tumor. But ina ua avatu faaaoga le gel e mili ai, ia, ua ona iloaina le suiga ua mafai ona taoto tatao lona itu lena. Tele le aoga o le asia i le uso ia Bolivia, ia lea foi sa matou mafuta i nei ma si ona tina, ia ua tele ai foi le suiga faaaoga foi e le tina ia Asau, ia le asia ia faapea foi le gel. Ia, e moni lau saunoaga Tuilaepa, o se fiafiaga tele lea ia te au. O se fiafiaga atonu foi o le auala lea o lo o maua ai pea le faamanuiaga a le Atua, ona e sili ia te au lou fiafia ou te fia fesoasoani i e o mama'i o lo o fia maua le malosi o tino, pei o Bolivia. Ia i toatele foi nai tama ma tina matutua i totonu o le team e le gafatia le tau o le vai, ia e sulu mai lava e faapena lava ona ave i ai. E le mafai o tatou lava ia Samoa e mamulu mea i le alofa. Tatou te fesoasoani so o se isi e faapena ona le tatou aganuu a feoeoeai. Ia e pei foi o lea alo o le atunuu, ia o lea ua toe faafoi i Samoa, ia lea lava e fai le galuega pei ona ou tautino ai, ou te faaauau lava le supply o le vai mo le atalii ia Lucky Pumba. Ia, manaia. O le a se manatu i talu ai ona o lea pei o lea feagai ia Bolivia ma fomai. E le o se avanoa lelei lenei e tau ona faailoa i fomai, ioe, le mafuaaga ua suia ai ia Bolivia mai fualaau. O le a se sou silafia? E le o se taimi lelei lenei e faailoa ai loa i fomai, ioe, o lea ua le latou patient lea ua e fesoasoani i ai, ma se i taumafai ai se i o latou talitonuina le asia mai le vaaiga faafomai. O le a sou silafia? Ia au lava ia Tuilaepa, if you ask me if I was the patient, if I was in the shoes of Bolivia, o le taimi lenei ua leva ona ou faalala le fagu o le asia i le fomai. Pei foi ona e silafia i le taimi foi i lou lima lea sa faaletonu, lea la na ou oo ai ma le faguvai i lau family doctor. Ia ou te le iloa i le uso ia Bolivia po ua ia faailoaina i fomai o ia lea e inuina le asia. Bolivia o sa e go through ni chemo, sa fai ni au chemo. Ia, o lea lava sa fai au chemo, sa ou sa taoto i le 2017, toe taoto i le 2019 e aveese le isi lung sosolo i lalo ane o le aoao. Ia, ma i le tausaga lenei, ia lea na tau mai ai loa ua spread, ua leai se mea e mafai ona fai ai. Ua hopeless. Ae ou te faatali i le aso, le aso Gafua lea na vili, oi lea na vili mai lau fomai ananafi. Lea la matou te feiloai i le aso Gafua. O lea la ua ou faamoemoe ai loa o le a ou alu loa ma ave lau asea ma faamatala loa ia i latou ia le mea ua aoga ia te au le asea. Ae ua ou le faaaogaina ia fualaau ona e tele tele side effects e maua. Lea la ou te faatalitali i le aso Gafua. Lau appointment la lea lea e fai nei i le aso Gafua lea la ou te ua ou faamoemoe ai loa o le a ou alu loa ma talanoa ai loa ia i latou i le fagu asea lea ou te inuina. O le a se reaction alii a Tupai pe a alu atu nei la Bolivia faamatala i fomai le mea, o le a la se tala a fomai pe a faapea atu nei ia Bolivia 6 masina e le i toe inua ana fualaau na aumai ia latou, a lea ua manuia. O le a se, o le a sau vaavaai i ai, o le a se reaction mai fomai? Ou te lago, ou te iloa lelei le reaction a fomai, e manatua fomai ia, e naunau lava e tusi, tusi, tusi le prescription ina ia draw lava latou ia mataulia foi, e i ai foi latou ia, latou tautinoga la e tasaini i latou va faafomai a. Ae e i ai le auala e faamaonia ai, e moni ma faamaoni le saunoaga a le uso ia Bolivia. Aua e maua i pepa faamaumauga o prescription, e le o talaina vai. Ae afai foi o i ai ni fualaau ua tala, ia, la e saofai le uso Bolivia ma le pusa fualaau i lona fale e le o faaaogaina. Ia, o le mea taua lena Bolivia, o pau lena o lau molimau o le toe faaali ai o fualaau e te le i faaaogaina. Aua e mafai lava ona faapea, o lona uiga o fualaau ia a lea ua e avatua le asia, e le talitonuina la e fomai pe a le vaai i fualaau na, ae lelei le taofiofi lelei o fualaau, pe sao lea? Ia, o lea lava. Atonu o le pogai o le vili mai o fomai, ona e vaai atu lea ua atoa le 4 masina e le i toe talaina se fualaau. O le pogai lena lea na vili mai ai ananafi ma faapea mai, po o inu ni fualaau ona la e vaai atu e le o i ai ma se fualaau o talaina. Ou fai atu lea i ai matou te feiloai la i le aso Gafua, ia ona faamatala atu lea o le pogai ua le toe talaina ai ia fualaau. Na oo oe i le stage foi lele Bolivia o le toulu o le lauulu i le taimi o au chemo? Ia, o lea lava sa toulu le ulu ma toulu ia tigivae ma tigilima. Oh. Oh. Yes, A maumau e pe ana i ai se ata, a, ona o lea sa interview foi ia Bolivia i luga o le Academy Success a le Asia. Sa interview sao mai la maua pe toe lua ea vaiaso ae malaga loa Bolivia i Samoa. Lea la na tapa mai ai le trainer iā Bart Cotter, sa ave uma la i ai ata o Bolivia i le taimi na fai ai lona, ae le i faia le taotoga i le 2017 seia oo ina ua fai chemo, ia na matuai poo uma le ulu ia ma tulaga faapena. Ia, Bolivia, e i ai se isi mea e te iloa i le e te fesoasoani mai ai i le atunuu faafogafoga, e le a se lagona ia te oe Bolivia i le feagai ai ma lenei mai? Leaga o lea lava e manatu nisi e leai se mea e tau o se stage 5. O matou nei i Amerika pei e faapena, e gata le, e te stage 4 loa, uma. A o lea la e faalogologo atu ia tatou i ina i Niu Sila, e na i ai le stage 5. Se i toe faamanino si vaisua lea faamolemole Tupai ma Bolivia. O sa, onosai Bolivia, sa faapea mai e i ai nai tagata i nei Niu Sila na oo i le stage 3, stage 4 ae na maliliu. Yeah. Na maliliu. O lo o i ai foi la nisi o ni faigauō a Bolivia lea sa unhappy ai i se vaitaimi ina ua tau mai, sa taumafai e ave i ai le vai ae te ua tau mai ua maliu, but only a stage 2. Ona la, o lea na ou tilotilo iā Bolivia i le taimi o lea na fai ai ana chemo i le 2017 lea sa toulu uma ai lona lauulu. Na ou tilotilo i na vaitaimi compare la i le, iā Mati i le taimi na ma feiloai muamua ai, tele ia o le suiga o le foliga tino mai, tagata ua vaivai le tino, o le tagata ua vaivai e oo i le savali taunofo i totonu o le taavale tau taitai, you know, it was a ugly scene. But like I've always said, I've always embraced Bolivia. What a new transformation that she is now. And she must be feeling absolutely 100% happy compare le toe fia foi i tua i nā tīngā. Ah. Ia, ae se i fai pea se tala a le uso. Ua leaga o ia stage 5 lea na aumai ona e le tasi se tumor sa i ai i totonu o le tino i le taimi na maua ai. Ia, saunoa ia, Olivia. Le 2017, sa ou alu ai e fai lau siaki sa stage 3. Na amata mai ai le cancer. Ia uma loa laia o le stage 3 oo i le 2019, fai mai ua stage 4, ia lea la ua 2022, ia lea la ua fai mai loa o le stage mulimuli loa lea o le 5. E leai se togafiti e toe mafai ona toe faia ai. Ia pe faapea foi e taoto igiigi ese ia mea taitasi o le tino lea ua sosolo i ai le cancer. Tai pei la ia o le tumor lea i le patua, ia ma le tumor lea i le tauau. Ua le o toe i ai la se treatment i le taimi lenei? Ia ua leai ma se treatment ma lea na tuu e fai le radiation. E shrink ai ia tumor ia sa oso i le patua ma le fatafata. Ia ae le i faataunuuina fai mai ou te toe sau e faatalitali mo le isi 3 masina. Na ou toe alu atu ai lea e toe siaki po ua a mai. E le o tau i ai ni masalosaloga foi ia i fomai Bolivia. E le o tau i ai ni masalosaloga i fomai po o lou faatuatua i le Atua, pe i ai se isi mea o lo o e le o tau i ai e le tau fesili atu ni fomai i se mea faapena. E pau lava le mea e latou te le o iloa ona o le o la e faapea latou o lea e inu ia fualaau o le cancer lea e aumai e inu. O lea la e faapea ai latou, ua aoga fualaau o le cancer. Mea la na aumai e isi fualaau e toe tala foi. Ia ae ou te le i toe talaina ae lea na ou alu loa i Samoa mo le 3 vaiaso. Ia lea ua ou foi mai lava ua lagona lava le malosi. Ia, ma le isi foi mea, ia aua lava le stress out fua i pe a oo mai ia mai o le tino, ona e oo uma lava ia tatou le mai ma le oti. Ioe, e i ai lava le tagata lea e fesili mai, o lea e fesili mai pe na fai ni au PET scans, ia po o a ituaiga scans ia te oe. Sa fai au MRI, X-ray, sa fai uma pe tai 3, tai 4 ia scan i le vaiaso. Sa ou pisi ai lava i le taimi lea ma taofia ai foi au i le falemai mo le 3 vaiaso. Ia uma le isi 3 vaiaso, toe ave foi au i totonu, toe fai le isi 3, toe taoto i le isi 3 vaiaso. Ia ma taoto sese ai loa laia o au i le taimi lena. Lea na ou foi mai loa i tua, ia ua le toe inua ma se fualaau. Atonu la ua ou te iloa ua ou talitonu lava au ia ua aoga le asea ona e le i i ai ma se fualaau na ou toe inuinu. Na o le asea lava. E oo mai le taimi nei. E oo mai le taimi nei. Atonu o le mea lena lea ua ou talitonu ai lava, o le asea lea ua i ai le suiga o au. Ae ana faapea ou te tago e inu fualaau ma inu le asea, Ia. O lona uiga la e felualuaai po o le a le mea aoga a o le a le mea e le aoga. A o lea ua fai si umi na e inu, 6 masina. 6 masina na ou tuua ai fualaau, ae inu loa le asea. O lea e te foliga mai e le o oe se tagata mai i lau lea tilotilo. Ioe, o le faafetai lena i le Atua, ia ona o lea pei o lea ua e toe foi, ua e toe foi i lou taimi talavou ma lou lalelei, ia e le faapea la, ioe, ona na o le asia, ae faafetai i le Atua i le faaaogaina o lea foi vai ia mo lou soifua maloloina. Tupai, ia aumaia se vaega mulimuli o lau tatou talanoaga, ia mo le faafofogaaga a le atunuu i tatou agai loa i le vai lava latou ia. Ia, o lena ua outou faafofoga Samoa i le molimau maumaututu mai le uso ia Bolivia i le tuga o le mai na oo i ai. Ia, ia au foi ia as a leader i le matou team, e le mapu le lagolago ma le support faamalosiau i tagata uma, aemaise lava e o lo o maua ni mai tuga faapea. Ia, o le pau lava lea o se fautuaga po o se tuualalo e tuu atu i le mamalu o le atunuu. Aua tatou te faalogologo tiga i le tau o le vai. Pei ona outou faafofoga atu i le uso, e tasi lava le ola. Afai ua i ai lou loto atoa, tuu i le Atua e fesoasoani i o tatou mafatiaga, faatau le vai. E tasi le ola, e maua le malosi e toe umi ai le mafutaga ma aiga. Ia, ona o sina faasoa atu lea, o ai lava nisi o maua i ni mai tuga pei o le tulaga lea, faamolemole, faafesootai se isi e maua ai sau vai, e maua ai sou mapusaga, maua ai se faasiligamalosi. Ia, lena Samoa le atunuu. Ia, Olivia, mai se saunoaga mo le faafofogaaga a le atunuu. Ia, faafetai lava mo lenei avanoa faaauro ua mafai ai ona tatou faasoa i luga o lenei tafailagi. Ia, ae i lau au lava fautuaga ia i tagata o le tatou atunuu, atonu e le talitonu tagata i lou i lau faamatalaga i le amataga maiga o lou mai. Ae ou te talitonu, e a foi a, ou te fia manao e i tagata o lo o maua i gasegase tuga pei o lou gasegase, ia, e taumafai e inu le asea, atonu foi e i ai ni suiga mo i latou, ina ia umi ai foi ia latou mafutaga ma o latou aiga, aemaise lava nai tinā ma tamā o lo o laiti o latou fanau, ina ia umi ai pea le ola ma le malosi e tausia ai pea latou fanau. Ia, e ui ina taugata le vai, ou te iloa e taugata, ae ua ou nofo lava au ia ma pakeki tai 50 i le vaiaso, e oo atu i le faaiuga o le masina ua maua le 221 pe a faapea e te member ai. O le tau foi lena o lea e tele ina ou aveina i tagata, ona e fai atu le 280, ia e faapea mai e taugata foi. Ia, ae ua ou aveina i lalo o lau membership, ona o lou alofa foi i ai ina ia mafai ona maua e latou le malosi ma le fesoasoani lea ua ou mauaina. O lea la ou te faafetai tele atu ai lava ia Tupai, faapea foi ia le auaunaga a le ASEA, ia, ua maua foi lenei vai ua mafai ai ona toe maua le faasiligamalosi, ia, aua foi le vaavaai atu pea i le toalua ma le fanau. Aua ana leai ia le ASEA, ia faapenei ai ua matou faamavae ma si au fanau, ia ae laiti foi lava e le matutua. Olivia, o le a se reaction mai le tama o tamaiti ina ua e toe tu ma le tuugamau? Ia, aua o le upu sao lava lena tatou te talanoa i ai. E sao? E sao lelei le saunoaga. O le a la se reaction mai le tama o tamaiti? Ina ua mao atu i le aso muamua e talanoa ma fomai ma faamatala mai e fomai le sad news. Sa tu i luga ma savali i fafo e le i fia faalogo. Ia, ona mao mai lea i le fale na ou talatalanoa i ai, e leai se mea o le a ita ai, e le se ola a se isi. Ae e pau lava le mea, ia matou mafuta mo lenei taimi ma faatalitali pe moi pe a se tala ia ina aumai e fomai. Ae ina ua uma lou taotoga i le, aua sa fai foi lou taotoga lea na taoto sese ai foi, ia ae sa faamanuiaina ma ou ala ane ua ou totonu o le a foi o le ICU. Ia sa ou vaaia loa ua alu atu o ia sa na kekekeke atu lava le faitotoa ma foi ma afu malulu. Ona e le talitonu e alu atu la e saofai mai, na ou fai atu lea, talofa i si ou toalua. Aua e te nervous. Loto tele, loto tele e le faapea e pule se isi i le ola. Talofa e. Olivia, toafia ni ou alo? Do you mind me asking? Ia, e toaono ia le ma fanau. E matutua le toatolu. Ia ma le laiti lea i ai nei o le masaga tai 13, ia, ma le pepe 11. Ia, ae ua fai foi au grandkids e toalua. Tasi tausaga ma tausaga e lua. So, that's a miracle la. Ia, o lea lava. Pei ona e fesiligia Tuilaepa po o le a se reaction a le tama ia Asaua Fuimaono i le taimi ina ua inu ai ia Bolivia i le vai. Tusa e lua aso ae uma Faguvai na alu ma Bolivia. Ae toe vili mai Bolivia na la manava Asaua alu atu. E le tuumamaina e Asaua. E na ona manava sau sao ina ia te au piki pusa vai alu i tai. Po o le, pe alu faafia, e fai sina mamao o le mea o lo o nonofo ai Bolivia ma Asaua e nonofo i tai i le west side. E fai la sina ma, e po o le a le mamao a faalua faatolu na sau Asaua i le vaiaso e avatu pusa vai, e le popole i ai Asaua. O lana tala, e faafetai ia te oe tuafafine, faafetai le alofa o Ieova, ua maua le faasiligamalosi o le toalua. Manaia. E oo foi ia te oe le tamaitai Tupai, e faateleina lou lalelei i le vai. Faafetai Tuilaepa. Ia, o Bolivia foi, o lea ua na faaaogaina ia tatou product fou, le New Skincare Advance. Manaia. Yes. Pei ona fai atu, e maua uma product a le Asia ia Bolivia. Faafetai ua manaia le tatou talanoaga, leaga o le tele o tagata ia sa latou teikina le mea le Asia, pei ua tau back down mai ai le mea foi lele o le faapea ua fiu e inu, taugata, ia lea la ua tilotilo ma le mautinoa, Aua le faia le mea o le taugata ma mea o alofaga. Ae a fia ola le tagata, te iloa, ia, o au le isi molimau tele le mea, lou malosi, o lou tino, ia, ma mea uma faapena. Ae i ai le taimi ou te tau, ioe, e i ai le taimi foi lele pei e galo ia te au le inuga o le vai. Ae ou te lagona la le taimi e suiga o lau faalogo i lou tino, pe a lua pe tasi le afiafi, lua afiafi e galo ia te au le inuga, a o le tasi lea faamalosi mo i tatou uma. Ia Oi, o le taimi nei Tuilaepa, tautino atu lava, oi, o le tau loto matua lea ia maua, ua e le mafai muamua o le taeao inu le vai. O le auli ua inu le vai. O le afiafi. O le uiga o lau tala, o le tauloto a oe, ae le se tauloto au. Leai, o le uiga o lau tala, ua fai ma au mea tauloto ia aua ne i misi lau vai. Aua lava ne i misi lau vai. Tai. Ia, o le telefoni e maua i ai ia Tupai, valaau mai i le 02 12 92 36 01. Toe faafofoga mai tatou i Niu Sila, o le telefoni e maua i ai Tupai, o le 021 292 36 01. Se aoga le alu o tatou tupe, ioe, le soifua ma le ola, pei fai mai le tala a Bolivia, e tasi lava le ola. Ioe, e tasi lava le ola, ioe, faatagataga se seleni e faatau ai le vai, ae le o le faatagataga le seleni e bingo ai. Ioe, faatagataga le seleni e faatau ai le vai. Tatou ia e faalogologo totoa mai, ia pei o tau faapena le toatele isi o tatou. Pei ua oo ina masalosalo le loto, ioe, toe foi foi le toatele o tatou ina oka i luga o le a foi le igoa o le mea, le Amazon, ia o le a foi le isi vaega. O le eBay. Le eBay, pei o toe agai toatele o tatou fai mea e taugofie. So se mea taugofie na e tatou te iloa le iuga o le mea. A e alu i le mall, e te maua mai le mea taugata ae umi. A e alu i le 99 sene, ioe, e te maua mai le mea sili taugofie ae malepe taeao. Ioe, faapena la le uiga o le tatou auaunaga lea. Ia, a mo i tatou nei i Amerika ma so o se vaega, valaau mai i le 562 370 0062. Toe faafofoga mai tatou uma lava i nei Amerika ma Amerika Samoa. O Amerika Samoa foi sole pe ua tau augatata inu le vai. Ioe, valaau mai i le 562 370 0062. Ia, o mo i tatou i Samoa, ia, valaau ane ia Vaa Aoao le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa, ia o le agent lena a tatou i Samoa mo i tatou uma lava o faafogafoga mai, faatau atu i Niu Sila, faatau atu i Ausetalia, faatau atu i Amerika, le vai a lou tama ma lou tina, ioe, o lo o i Samoa. Taugata le vai Samoa, ae a e faatau atu i fafo nei, ia e taugofie i le tupe a tatou i fafo nei. Valaau Vaa Aoao, ioe, o le Failautusi o le FAST, e faatau ia i ina ia Vaa Aoao, ia sau se vai a lou aiga i totonu o Samoa e faigofie atu lena. Ia Tupai, ma aumai se saunoaga mulimuli ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, ma faafetai Tuilaepa, Samoa e, ia faafetai foi po o fea se tafa o e faafofoga mai ai i lenei auaunaga a le siufofoga o taeao fou, ia ma se vaivai foi e avatu faapea le faasoa a le uso ia Bolivia. Ia o lena, aua ne i tatou nofoai, a ua e fia maua le mapusaga, fia maua le faasiligamalosi, ia agai i vaega na ua tolaulau atu e Tuilaepa e maua ai le vai. Tasi lava le tatou ola ma tatou faatuatua i le Atua ia maua mai ai le faamalologa sili. Ia, manuia fuafuaga o lenei vaiaso totoe, ia aemaise ia Ausetalia ma Niu Sila o le a alo atu le aso tamā, ia vaai atu Tuilaepa ua aulelei Tuilaepa i faiga a le Asia, tatou tuufaatasi o tatou loto, ia maua ai le tatou le manuia. Ia, faafetai. Tupai o lona uiga ea o le mea sa ta auleaga. E aulelei lava oe ia Soli. I, ia, faafetai tele i lenei avanoa. Ioe, a Bolivia, maua foi se isi avanoa, tatou toe talanoa atili, ia, ou te talitonu e maua se isi tatou avanoa i le lumanai ina ia aumai pea le lipoti feagai ma fomai, ia ma le latou vaai ia te oe, ia o lea lava e te i lalo lava o le latou kea, o lo o i le latou vaaiga ia oe i le taimi nei. E faafetai i le Atua soifua, e lelei lava le tatou inu le vai ma faatuatua i le Atua, o i lo tatou toomaga. Ua le tasi le tasi le lua ia le i latou ua fai molimau i le aoga o le vai i lo latou soifua maloloina. Ia ae ua ou manatu, ia a o faafogafoga mai le tatou atunuu, aua ne i e toe taumatea le vai. Ioe, aua le fai ma tuu, aua o le taimi e te inuinu ma tuu, e toe foi uma atu lava mai o le tino ia te oe. Manatua, e le o le vai e le o se vai mo se cancer, po o se vai mo se, po o le a lava le faamai, o le fomai o musele o tatou tino. O tatou o oe ma au e fausia i musele, cells. O le taimi e vaivai ai cells ma musele o tatou, o le taimi foi lena e osofaia ai tatou e faamai. Faasolo foi ina o tatou matutua, e fai ifo le percentage o tatou cells o le tagata. A o le uiga la lena o le vai lea i mo i tatou mo lo outou silafia, ia lea la ou talanoa atu faafomai. Ioe, e oti loa cells ia musele o tatou e osofaia ai i tatou. O lona uiga o tiute o oe ma au ma tatou uma, inu le asia, ioe, ae le o le inu ma komumu, inu ma tatalo. Inu ma tatalo le matafaioi a tatou, ae le o le inu ma tomumu i le tau o le vai. Ioe, tatou inu ma tatalo i le faaaogaina o le product lea mo oe ma au ma tatou. O lea ou te talanoa atu Pai ma e i ai le company insurance e tau o le FFS, po o le First Financial Security nei Amerika. Ua tele la tagata, pei o le life insurance le e ke go through le mea o le physical test, le fai au blood test, a le pasia, a ua tele la tagata o le vaega lea e fai atu e le pasia, ona o loa laia le take lea foi le asia for 2 3 months. Ioe, ona toe foi atu le faia lea la ua latou take ina le life insurance nei, ona ua fai e le asia ia le vavega i lo latou soifua, ma ua mafai ai Oh, well done. a latou ia tatou foi o ina vaai ane le life insurance lena, uma loa lau fai lau test e pasia, fai sau policy mo le soifua o ma le ola o i tatou. Ia, mo le E tele atu manaia ae fai ai se tatou faatatalanoaga pe a uma le appointment lea a Bolivia le la a feagai ai ia ma fomai i le vaiaso fou, ia aua o i ina la ai maua ai se isi aotelega o le tulaga o le gasegase o le uso. O le vaiaso fou lea o Bolivia, o afea lau appointment? O le Aso Gafua. Aso Gafua outou o le aso, le Aso Sa na matou. Ia tatou toe talanoa la i le Aso Lua. O le Aso Lua o le aso na o au i le tatou, ona tatou toe maua la se taimi i le Aso Lua, aumai se lipoti lelei. Sau ma sau tala po ua e faaali i le fomai ia le fagu asia. Ia talosia ia faafogafoga le tatou atunuu. Bolivia faamolemole, i sau numera o lea e aumai nisi e fia talanoa atu ia te oe, e i se numera e maua atu ai oe faamolemole. Ia, o le 021, ia le ua galo. O le 022 317 7031. 022 317 7031. Ia, lena Samoa, o le numera lena Bolivia, valaau ia Bolivia e fai faatasi se lua tatalo. Ae aua le valaau faitala tatou, ioe, faaletele se mea aoga e maua ai, e valaau ia Bolivia, 022 317 7031, valaau ia Bolivia, ma ave i ai sau feau faamalosi, a o feagai o ia ma tiga o mafatiaga. Ia, o le numera e maua i ai Tupai, ia, o le Tupai 021 292 361. Numera na e maua i ai Tupai i Niu Sila, o i nei Amerika, o le 562 370 0062. Ia fesootai ane loa i le taimi nei, mo le taimi nei, ia tatou toe feiloai i le vaiaso fou Tupai ma Bolivia. Ia, Ia, lelei le Atua i lou soifua, lou soifua ola. afiafi. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, faafetai. Soifua ma ia manuia. Ia lena Samoa, o le testimonies, ia, i la, stage 4, stage 5, ua hopeless i le tatou vaavaai. Ae leai se mea e tau o le hopeless i le Atua ma lana vai o lea ua aumai e fai ma mea tatou te toomaga i ai. Ioe, Samoa a faapea ua e tau solomuli le vai, lea lava la e fai atu le tala, e le solomuli ai au lea e tautala atu. Aisea? Ua ou molimauina le aoga mo au ma lou aiga. Ioe. Lelei lo outou toe tilotilo, aua le vaai i le tau, ae vaai i le soifua maloloina, ia, ma le aoga o le vai i lo tatou soifua, ia, ma so tatou ola. Ua ta tonu le itula e 9, ua ou vaai atu o lea o lo o lava pea lou taimi e toe ta atu le pese lea, foi mai loa, ia, ona faaauau lea o lau tautua mo oe Samoa i le taimi nei. Se mea faafofoga. O le talaaga i le amataga o le soifuaga. Iesu Keriso le Mesia lena valoia. Mai le vavau na alalaga ai na perofeta. Le togiola, lo tapaola, le tapaseka. I le aai o Nasareta i le nuu paia. Le savali mai le lagi na faalia. O oe Maria, o le a ma tina paia. Ia fai ai au pei o le malelega ua afuleia. I le aai o Tavita i Petelehema. I le aso 25 o Tesema. Na whanau ai le tupu o le lagi ma le lalolagi. E lava le to'i lalo o oe ma au mai le pasiasi. Na tupu le tama o nofo pea i lalo le puleaga. A Maria le tina paia le na filifilia. Mai Iosefo le matai o le aiga paia. Le olaga faalilolilo o Iesu Mesia. I le 12 tausaga o lona soifua. Na pei se pelu maai na taia ai na iona matua. Sa ili le tama ma le tiga ina ua le iloa. Na afio o ia i le fale o lona tama e fai lana galuega. I le atoaga o le 30 ona tausaga. Na faauuina o ia e le Agaga Paia i Ioritana. Le siufofoga o le tama ua taaliligia. Lou atalii lena o te fiafia ia te ia. Le galuega o le talaiga ua amataina. E 12 fanua na pilipilia mo le faiga o le faiva. E tolu tausaga o aoao pea i ona ala. Auā o ia le ala le upu moni ma le ola. Ua tonu le taimi na tupoina e le Tamā. Le galuega faaola o le afaeaina. Le toto paia o le afaamaligiina. Le lalolagi ia laveaina mai le leaga. I le koluse na tautau ai faapagota. O le Alefa ma le Omeka, o ia lena. Ma le taunuuga o mea uma. Ma e u le alofa o Iesu Keriso mo i taua. O se tala ese na logo i ai le nuu uma. O lena oti ua toe tu o ia peina valo ia. Le tuugamau e leai se paoa na te taofia. Le Atua o au, le Atua mamana e paia o ia. Le lalolagi na nofo sala i le amataga. Le faitotoa o le saolotoga nei ua tatala. O Iesu ua toe afio ae i lona afioaga. Sauni le fale mo oe ma au i ona tafatafa. Na afio o ia e auina mai le Agaga Paia. Le tolu ifo tasi ia o le tasi tolu paia. E na te tausi ma faamalosia i lana ekalesia. E le mafai e le faitotoa o Seoli o natineia. Lou atunuu ia tatou sigi faatasi ia. Le faafetai ma le faamanuia Iesu Mesia. 2000 tausaga talu na avea ma tagata. Aleluia, masaga viia lona suafa paia. Aleluia, masaga viia lona suafa paia. Siufofoga matagofie, manaia le pese. Siufofoga matagofie o le alii o Lesa Lio Tuanai, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai. E le gata o pese faasalemausau, ia lea foi ua liliu i pese faaleagaga, matagofie, ioe, matagofie ia upu, manaia le mataupu silisili o lo o momoli mai ai i totonu, ia, a o se feau sili foi ona taua mo i tatou uma, ia o tagata ua taua o tagata kerisiano. Momoli atu faafetai tele i lea foi auauna ma lana taleni pese, ia ua le gata o pese faalelalolagi, ia o lea foi ua aapa, ioe, i pesega faaleagaga, ia aua se sao i lau, aua lava lau faafofogaaga Samoa. Na ou talanoa atu i lau polokalame i le Aso Lua ma tele sou taimi ou te alu atu ai i le tulaga o le vaega o le lakapi. Ioe, o le atunuu, o le tatou atunuu, ia ona sa feagai ia i nei ma le taligamalo i le au taitoafitu a le tatou atunuu, lea ua maua se fesootaiga ma le faiaoga, lea ua i Dubai i le taimi nei. O pei uma o Dubai e pue nei le latou vaalele agai i South Africa, ia o le vaiaso fou o le a faataunuuina ai loa, e 3 aso, lea e aumai e 3 aso o le sailiga siamupini lea, tele pei uma o le World Cup lea a le Sevens, lea la e faataunuuina i le vaiaso fou, ioe, ia mo lea foi vaega o le tautua a alo ma fanau i le faagatama o le lakapi. Na ou taumafai e saili sou avanoa i se tasi foi o alii sa feagai mo le taaloga o le football faa-Amerika. Ia, peitai, ia, e le i maua se avanoa e fesootai ai. Ae na ou fia talanoa i ai aua pau le mea na gata ai lau sailiga, o le NFL po o le National Football League, ioe, i nei Amerika. Lea tatou te tilotilo uma i ai e foliga mai o se LLC po o mea tau pisinisi. Ona aisea? E tetele tupe e involve ai le mea tau tupe, faitau miliona, faitau miliona, e leai se tama taalo e sau e le oo se miliona sona totogi. Pei o i ina na ou saili ma saili ai pea, pau la le mea na maua i lau sailiga, o le NFL po o le National Football League, e le se mea, o le non-profit organization. E faigata ona talitonuina e tagata. It's a non-profit organization. Mea la na sa tau saili ai sou avanoa, ioe, i se tasi foi o alii iloga i le football, o se uo foi ma se paaga, ia e le i maua, ou te sau lava la i lau tautua ma le auaunaga mo oe Samoa i lenei afiafi, e le i maua se fesootaiga. Ae sa ou fia talanoa atili ai, o mea ia, mea na alai ona ou fai atu, a e tilotilo i vaega ia o taaloga a le atunuu lenei o Amerika, o i ina e aumai ai e pue mai ai e le IRB, ia po o le International Rugby Board, ia lea foi, le tele o mea ia e fai i le taimi nei. O le mea foi lele o le toe aumai o le lea foi le tau o le lakapi pe a toe taumafai e faamanino se mea e le o manino po e score pe leai. O mea uma na e oo i ata o mea o sikoa tulaga uma, pei o lea e fou i le lakapi mea ia. O le a? O le faamaumauina o sikoa a tama taaalo e fou. E fou uma. E alu atu la i lalo o le pei e kopi atu i mea ia le lakapi faa-Amerika, le system Amerika. E oo foi i le mea o le coaching system. Lea la ou te talanoa atu au leaga o le vaitaimi na ou taalo ai au ia, e tasi lava le head coach. Na o le head coach lava, e le lua, e le tolu, e le fa. Aemaise la o le 15, ia, na ua agai i ai ia coaches o le forwards, e i ai coaches o le back line, e i ai coaches pei ua vaevae faapena. Ae faleaoga atu i le system lea, i le system Amerika, i lana taaloga, ioe, faa-Amerika. A e silasila lelei i le TV ma lona vaevaeina, ioe, o le taimi o lea tama taalo, o ana sikoa, o ana records uma, e faitau uma lava. O mea uma ia e fou, a faapea e te faalogologo mai, oe leai e le se tala tau ane ai lau tala le fai atu, ae tatau ona malamalama. O le mea la lena na ou tau saili ai i le uso lea nei, peitai e le i maua se ma taimi. Ae ala ona ou talanoa i le mea lea, manatua foi o Samoa, o lana rugby union i vaitaimi i aso ia, e le i tele se tulaga o se tupe, pei e toatasi lava si tamaloa na ia faatupeina le tele o mea a le lakapi iuni a Samoa i aso ia, si toeaina lea ua maliu o Alan Craig. O i ina na tele e fafaga i meaai, o le a se seleni e maua, e pei e faapena i le matou vaitaimi. Vaitaimi lenei, o le tagata la e saofai i le CEO o le rugby union, ia po o le lakapi Samoa, ia lena. E le se tamai tupe le tupe la e saofai ai. E le se tamai tupe la e totogi ai, ioe, e le IRB, pe totogi e le Iuni Lakapi, pe totogi e le Lakapi Samoa, po o ai lava la e totogia. E ala la ona fai atu lau tala, e taumafai e compare i faiga o le system a lenei atunuu. E le faatamala i latou e nonofo i totonu o ofisa i le mafaufauina o, a o tagata taaalo la i Amerika nei, e le faitaulia le tupe a tama taaalo. Pau lava la le mea sa ou fia maua ai ia le uso foi nei, pe aapa atu le NFL, pe tipi mai se vaega o le latou totogi e develop ai le vaega o le NFL. Pei o le mea lena sa ou fia maua ai nei ia le vaega lea. A ou faalogologo mai foi i latou sa taaalo i le football, pau le mea lea e manino i le tatou polokalame, o le NFL e i lalo o le vaega lea e taua o le non-profit organization. Tutusa lelei ia ma le auvaega lea ma lotu. Ioe. E leai ni latou, vaai le matautia o le mea. Ae faitau miliona, faitau miliona tupe involve i totonu. Ou te le iloa le NBA pe non-profit organization. O lea ou te talanoa atu i le NFL, po o le National Football League. E matautia le mea. Ioe. E sau i lalo o le category o le non-profit organization, ae faitau miliona tupe e involve. Ae o mea ia e tatau ona malamalama, e a foi, e fesoasoani foi i le tatou atunuu mai la. O le tagata lea i totonu o le CEO o le tatou uni po o le Lakapi Samoa, ia o le fai tasi ia tagata totogi tetele lea e saofai i Samoa. O le uiga la o lau tala i le mea lea, o i latou, o latou e tatau ona saili avanoa, saili tupe e develop ai le uni lakapi e Samoa. E le faapea na o le totogi le totogi tele, na alu atu le nofonofo ai i totonu i o. Ioe, e tatau ona mafaufau lelei le mafaufau, o le a se mea a au lea totogi e totogi ai, e saili ai tupe. Ioe. A mafai ona sue se mea e maua ai se grant, manaia. Ae le o le omai la o tama taaalo i fafo, tele mea e leai se tupe a le Malo e ave i tama taaalo, ae toe faamoemoe o tupe e maua e tama taaalo i o latou aiga i fafo mai ma Samoa, e manatu e lafo atu i totonu o le atunuu. Sese i sini. Sese i sini le faamoemoe lena. Na latou tuuaia le, ou te le iloa po o ai na faia le amio lea i Samoa i aso ia. O le a? O le suetupe i inei, tau ai le igoa o le Manu Samoa, ae le ave se tupe i tamaiti. Taimi lenei faatoa tulai mai au lea e tautala atu ma matou lea e galulue, e le toe maua se matou seleni i se mea e faaave ai i le Iuni Lakapi i Samoa. Aisea? Leaga o le matou, o tiute na o tagata ia. O le CEO, e i luga o le level o tagata foi e tai 100,000 i le tausaga. Le totogi. A 100,000 la e totogi ai le CEO, ae nofonofo e leai sana mea e faia, ae faamoemoe mai i tamaiti taaalo e o atu latou aiga e avatu tupe i tamaiti taaalo, ae faamoemoe mai e lafo atu i le Iuni Lakapi Samoa. Lea la e fai atu le tatou auaunaga. Leai la e le valea tagata Samoa e nonofo i fafo. Ioe. O i ina tonu lava e tupu ai le manatu lea, e tatau ona toe tilotilo i ai le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. E tatau ona toe tilotilo i ai le Malo o lo o toe tulai mai i le taimi nei. E oo foi la i le logo lea tou te vaai i ai i le suiga o le logo lea ua i ai, e le matagofie. Ma a tatou tilotilo lava ia Samoa, ua ai teuila. Se i faamatala pe aisea ua tu ai le teuila i luga i i as a logo i tama taaalo. Ou te finauina le mea lea, ou te finauina le mea lea, e tatau ona toe matamata i ai. Leaga o lea tatou te malamalama uma lava, o ai tonu na ia fausiaina le festival lea po o le teuila every September, every year. Ioe. Tasi lea mea ua politicize e i latou na taitaia le Malo lana lakapi. Lea foi la ua nonofo ma sui le lakapi Samoa. E le se mea leaga ai, lakapi Samoa, it's fine with me. A o le suiga o le logo lea i luga i i, I very disagree. A mai nei la latou e aumai a latou reasons, o le a le reason a le board ma i latou na, Na latou suia le loko ma le teuila. O le a le fesootaiga o le teuila agai i le lakapi a Samoa? O le a le tou te o e advertise i le lalolagi le teuila? Na e tilotilo le teuila ma le niu o Samoa, o le laau sili lona aoga ia Samoa. Tatou te fiu e faamatala, matuaiga e i ai le pupu teuila sa i luga ae o le alii o le ioe. A o ua ou talanoa i mea ia, leaga e tatau ona malamalama i ai le tatou atunuu. Afai ua tatou o i le laau, ioe, tatou te tilotilo pau lena o le laau e sili lona taua mo le atunuu o Samoa, o le niu, o le talo, o le taamu, a o le a le teuila? O le festival lea a latou na faamaite ma taumafai, lea la ua toso mai le teuila lea, fai ai sui ai le logo, le logo a le tatou au. Ou te talanoa i le mea lea, e fua ai lo ta loto sole. E fua i ai lou loto, aisea? 10 tausaga o ou wear le logo lea. All of a sudden, aumai politicize, aumai faapolokiki le mea lea. Nofonofo le aualii i le ofisa, ae faamoemoe e lafo atu tupe fai mai e aua e sue tupe tagata i Samoa i nei i le igoa o le rugby union. Fea tou te omai ai ma mafaufauga? A o oe foi la lea na e sue tupe i nei i le igoa lea, e sala i lena. Ae le tutusa uma tagata Samoa. O outou lena e nonofo i le ofisa i Samoa, e le tutusa uma tagata o lo o tapenaina mea i nei mo tama fanau a le atunuu. Afai na fai e nisi i le 10 tausaga talu ai, e ese le taimi lenei ua tatou i ai. Ioe. Leaga na ou faitau i la outou tusi na tali mai ai nei la i Amerika. Pei e faapena la outou vaai. Afai o sue tupe tagata i nei i le igoa o le rugby union, avatu i Samoa le tupe lena. Leai, e sese outou mafaufauga lena e i ai. Ma e le tutusa uma tagata o lo o tapenaina mea mo le fanau a Samoa i le atunuu lenei, Amerika. O lea ua ou talanoa sao atu ia te oe lena e te nofo mai i ina i le ofisa i le taimi nei. Ia, tasi lava le tausaga na e taalo ai i le tatou au, tasi pe lua. Ioe. E le, a faapea la o oe o le CEO a le Iuni Lakapi a Samoa, tilotilo i auala e develop. Afai tou te omai sao lava i inei e suetupe, aumai se tou malaga suetupe i inei i Amerika. Na manino ai loa laia lea, o le malaga suetupe a le Iuni Lakapi po o le Lakapi Samoa, malamalama. Matua manaia lena auala. Pe o i Niu Sila e suetupe ai, pe o i Ausetalia e suetupe ai, pe o mai i inei i Amerika e suetupe ai. Manino ma malamalama. A o le omai la lea o aiga o tamaiti o le taimi e fai ai le function after match ma tamaiti sa tautiga i le ao i le la. Na omai lea o aiga i le po e lafo a latou tupe ma fai siva Samoa i tamaiti ia. Ave lo latou valevale alofa i tama fanau ae faamoemoe outou e avatu i Samoa i le rugby union. Ia lea ua ou avatua le challenge i lau Afioga lena e te saofai o le CEO o le Iuni Lakapi a Samoa. Ia lea ua ou fai atu e sese le aikia lena. Leaga lea na ou faitau i lau tusi lea na aumai i inei. Ioe. Lea ua ou faamalamalama sao atu ia te oe, o mai le, sau se malaga i inei. Pe tofi mai se tou komiti suetupe i inei pe a manaomia e le Iuni ia mo le development o le Iuni Lakapi a le tatou atunuu. Matou te malamalama, e le lava le seleni, ioe. Ae leaga la e le mafai ona totogi oe i le $100,000 i lou saofai i le CEO a le Lakapi a Samoa, ae te faamoemoe e omai tamaiti taaalo ma alolofa i ai i o latou aiga, ae lafo atu le tupe i ina. Faasao nei mafaufauga ia. Faasao nei mafaufauga ia. Aua le toe faia. Ma aua le toe aumaia ni tusi faavalevalea faapea. Ioe. E tou te manatu o lea e aumai, o lea matou te sue tupe i le igoa o le Iuni Lakapi ma tou faapea mai ai, o le mea na na suia mai le Rugby Union, Samoa Rugby Union i le Lakapi Samoa. Lea ua ou talanoa atu ia te oe, 2 tausaga na e taaloga, 10 tausaga o au lea e tautala atu. Vala i Sini. Ioe. He aua tou te omai ma ituaiga poto moto na. Tou te omai e omai tamaiti e tui le ola mo le atunuu, ae tou te faamoemoe e avatu le tupe i Samoa. E sa i le Tulafono a lenei atunuu. O mea na ou fia maua ai le mea na ou amata atu ai i le NFL. Ioe, ma le vaai a lenei atunuu i ana tama taaalo. E se vaai i le NFL, faitau miliona tama totogi ai tama taaalo. A o le non-profit organization le mea. Yeah. E fai malu'i ia mea. Tatou te tilotilo e fai ma... A e ala ona ou fai atu faapea, leaga o le system a le IRB, o le system a le lakapi lea e taamilo nei i le lalolagi 15 ma le toafitu, faataitai uma e le system a le NFL ma le taaloga a le Malo tele lenei o Amerika. O e tilotilo lelei i ai, ona outou malamalama ai lea i lau tala lea ou te talanoa atu ia outou. Aisea? A faafefea le tele o tausaga na tuu i ai le ola? Na ou amata mai le tasi le head coach, manager, pe a tua. Fomai e tasi, that's it. Uma. Ua a le taimi nei? E malaga le pulega a le au. Mea na le fai i le atunuu nei. O le system na a le NFL ma ana au taaalo i le atunuu nei o Amerika. Lea ua mulimuli ai le IRB. Lea foi la ua mulimuli ai totonu o Iuni Lakapi i totonu o Samoa, Fiti ma le Pasefika ea e totogi ana tagata faigaluega. A saofai nei la lau Afioga, lau fetalaiga Faleomavaega Vincent Fepuleai, i le CEO o le Iuni Lakapi, e fia le totogi na e te totogi ai? E le itiiti. E i luga o le level CEO, tutusa uma CEO o le atunuu. Faitauina i luga o le a? 100,000+ le tausaga. Tatau ona tatou mataitu Samoa i mea ia. E tatau o mea ia e aoga ai leitio, e aoga ai mataupu e talanoaina. Ioe, ae le o le talanoa solo i Sasae ma Sisifo, ae taooto mea ia e tatau ona faamanino ma faamalamalama. Te iloa lou vaitaimi Samoa, ua ou le manino, e pei ma $17. $17 i le po ma le aso. Only when we were tour, when we left Samoa. O le a le paupau e maua ai? E tusa foi la pe fai mai outou o le passion lea a le tagata. Ioe, e te iloa. E oo loa ina lua feagai ma koleni ma le tuiga o lou tino ma le otegia soo o le coach, e sola vave lava lou fiafia i ia mea o taaloga. E uma lou fia, ioe, au toatele tagata faapena o le matou vaitaimi. Tu'i e le koleni, e oo lava le mafaufau sole. O le a le mea a tatou e maua i lenei mea sole? O le a le mea e maua e tatou i lenei mea? Ae tou omai fai mai o le passion o le tagata o le sau e taalo. Taalo mo lona atunuu. E le o toe sao le tala lena i le taimi lenei. Timing is very important. E taua le taimi. E ese la le taimi o matou, ese le taimi lenei. O le taimi lenei, money is a catalyst. O le tupe na te faataavalea le siitiaga o atunuu taitasi. E le faapea la na o le latou tupe siitia ai isi mau mea, ae tuu mai tamaiti ma tama fanau o le atunuu e omai e tuuivalea le ola i ia mea. Ua tatau foi tama tuai uma lava o le manu Samoa, i latou uma na tui lo outou soifua ma le ola i le taaloga lea, ua tatau ona tatou tulai mai. Ua tatau ona tulai mai. Ua tatau ona tulai mai i latou na faia le galuega tele lea mo le atunuu o Samoa. Fai so tatou leo i mea ia. Ioe. Ua uma o tatou taimi. Ae te manatua foi Samoa. Without yesterday, there is no today, for sure. Without yesterday, there is no today. And tomorrow depends on today. E faamoemoe taeao le aso lenei. O le aso lenei e aoga mai ananafi. Ia matou la lenei. Tuu i le ola le isi tupe. Ioe. Ae le mafai la ona matou omai i le taimi nei ma toso atu outou i le taimi nei ma faapea mai sa matou tala, se aua tou te faapena, vaai i lo matou taimi. Leai, e sese le mafaufau pe a faapena. Pau le tala a matou e fai, lagolago tamaiti i le taimi nei ma ia maua ni o latou totogi. O le manatu sao lena ma mafaufau mamā lena. Aisea? Siitia le level o tatou tamaiti, o tatou fanau. Tusa pe le o taalo lakapi sou atalii, o atalii uma o Samoa e tau le taua o le mea lea, o lou atalii foi lena. Tau te finauina faapena. A o tama taaalo foi la, e tau te fai lolo se siitiaga faapea mo tama fanau a le atunuu. O i ina foi e finafinau ai latou i le level lea. Ioe. E finafinau ai latou i le level lea pe a moni. Ioe. Aisea? Se leaga lea e oo lava tusa ua faiaiga tamaiti. Ua faiaiga fanau. Ua faamoemoe i le tupe mea uma. Lea foi na outou tilotilo i au lakapi a lenei atunuu. E oo loa i le taaloga e te taalo ai, e te le sau toe alu toe soona tui solo lou ola i isi taaloga. Aisea? Leaga a lavea mai mea, faafefea le totogi tele lea. Ae vaai la i le tatou atunuu. E tiga le tele o totogi e taaalo ai tamaiti i Europa, taaalo i Niu Sila, ae oo loa i le World Cup, ae matua deny the fact. O fea lou totogi tele le totogi ai o le kalapu. They paid their own fare to come to Samoa, try to represent Samoa. E le oo la le malamalama ma le mafaufau alofa o le tatou atunuu i ia mea. A lea ou te fai atu leaga ua eseese taimi. E le mafai ona ou finau atu lou taimi, e leai ni tupe na maua i lou taimi. A maua faafefea lea ou te fai atu na o le $17 le pocket allowance e ke maua i le, but only pe a tua ese le au ma Samoa. Pau lena o matou tupe na maua. O le a le mea e maua ai? E lelei lava le taimi o au la sa ou single lena taimi. O uso matutua, na o, o la e fai fanau. E uma la taaloga, na o lea fai i le a le faatau. E ave i, e ave i taitoalua ma ave i fanau. Faapena uma tamaiti ia nei. Ae a la le vaaiga i tamaiti ia nei. O le aso Gafua uma taaloga, ua o fiafia, o fiafia i le faleoloa. E oe a, fai faatau. Tasi pe lua se mea mo le aiga, o le toalua, ma, a o ni sina foi mea se i tau ane ai. A o le tuitui o le ola, alu le tamaitiiti e tele tupe a lona aiga, fai le faatau, ae malolo lelei le hotel le tamaitiiti, e leai se tupe o le tama. O le ala lea, o le mafuaaga lea. A o e faafofoga mai la oe lea e te nofo i le CEO, na e te nofo i le $100,000 i le tausaga. Aua ne i toe faia ni outou mafaufauga faavalevalea faapea. Ioe. Aua. Afai na e taalo mo le au, Ia o lea ou te fai atu, pe tasi, pe lua ni tausaga na e taalo ai le tatou atunuu, mo le igoa o Samoa. E aua le toe faia ituaiga tusi faavalevalea ia na e aumaia. A ua manao le Iuni Lakapi a le tatou atunuu e sue ni tupe, aumai faapitoa se malaga suetupe. Aumai faapitoa e lagolago e Samoa. Aisea? Se leaga o le ioimata lea o le lakapi Samoa. Aisea? O le lakapi lea, tele le sao o le lakapi. Le amepasa a Samoa le lakapi. E tele le sao o le Samoa i le tourist, i le tourism. E fesili palagi, fea sau ai lea mea tau o le manu Samoa? Ia. A le maua ni grant, a le maua ni fesoasoani, po o fea ni mea e maua ai, pe a ua vaivai outou na i le ofisa, fai se malaga suetupe, omai sao i fafo. E omai sao le malaga suetupe a le Lakapi Samoa, e sapai e Samoa. Ae aua ne i outou faamoemoe i le au o tamaiti e omai, ae outou manatu i tupe e maua e tamaiti i inei, ia se faautala i ai. Le malamalama le atunuu. O tupe a aiga na o atu e mo latou fanau. Faafefea? Na faafefea na acknowledge mea ia? Faafefea na malamalama Samoa i le tupe na maua? Na mafua ona tumu atu e alolofa i alo ma fanau o Samoa. A outou manatu mai la e lafo atu le tupe na saili, na alolofa ai matua ma aiga i o latou alo ma fanau. Na faafefea nei la ona fai? Ioe. Ia. E na alolofa ane le Malo fou o lo o tulai mai i le taimi nei. Mo latou o lo o nonofo mai i le Lakapi Samoa ma le Ofisa o le Lakapi Samoa, tetele totogi la i ai. Ma silasila ane le totogi o le coach ma le faiaoga. Po o tutusa ma le totogi o le papalagi na totogi atu nei. O mea na finauina e outou. Ae le o le oo loa na coach le Samoa, e palasi mai lava i luga le totogi, palasi i lalo. Ae tatau ona outou, o le mea lena a le CEO e tatau ona fai. Finau le IRB, aumai le totogi lea na totogi ai le palagi Niu Sila lea, tutusa ma le totogi o le coach Samoa, tama fanau a le atunuu. O tiute na ma faiva o outou na e nonofo i le ofisa. Ae le o le maualuga palasi, palasi mai ai i luga le totogi o le coach palagi, ese ma le level o coach Samoa. E le sao e le mea lea e taumafai atu. A lea ou te iloa, na ou talanoa i le sa fai ma coach o le Manu Samoa. Pe na tutusa la, ae fai mai, leai sole. Tuavala i sini Colin Chichen, o ai le igoa o le tamaloa, le palagi Niu Sila. E vala i sini le totogi o le sa fai ma coach a Samoa, ma le totogi o le tamaloa palagi Niu Sila. Fai mai aisea? O le coaching level. O a mea outou na nonofo i le ofisa? E le o mea na e finau ai outou. Ioe. Ae leaga o le mea na e talanoa ai ma fai au kou interview. O le a la le mea lea na tulai mai le tofi? Popoto tele. O le poto la na e finauina ai mea ia. O le a le mea finauina? Totogi o le coach palagi ma le totogi o le coach Samoa. Tusa po o le a le finau i ai le IRB. Leaga o le mea na filifilia ai outou, tou te nonofo i tulaga na. Ae le o le oo loa i mea ia e omai tamaiti e maua tupe e aualofa atu ai o latou aiga, ae tou manatu mai e lafo atu i Samoa. E sa i le atunuu lenei. Lea ua ou toe talanoa, talosia, se i avane e se isi lau talanoa, talanoa, se i faalogologo mai le aualii ia e nonofo mai i le tatou ofisa faasalalau, o le ofisa o le... Na ala ona totogi oe, e le laitiiti totogi, tatou te talanoa loa so o se CEO i Samoa, e i luga o le level lea. Ae le o le totogi la le totogi o le CEO, ae latou faamoemoe mai tamaiti e omai e alolofa i latou aiga ae faamoemoe e lafo atu le tupe i na fai mea. Faavalevalea. E sese le mafaufauga lena. Sese i sini le mafaufauga lena. A o lau lui foi lea ia te outou uma lava, na tui lo outou soifua ma le ola i le au o le atunuu. Na lui foi lea. Aisea? Tatou te nofonofo loa ua uma lo tatou taimi. O lena. Le la se uiga na tatou tautuaina ai le atunuu. Ua uma ananafi, o outou tiute ma o tatou, tatou taimi nei. O le a le taimi o tatou tutū i tua o tamaiti ia. Tutū i tua o tamaiti ia. Aua ne i tatou faatusatusā o tatou taimi ma taimi o tamaiti ia. Pau le mea tatou e fai, lagolago tamaiti ia maua ni a latou tupe. A ua le maua ni a tatou tupe, tatou fesoasoani i tamaiti ia. Ioe. Ae aua foi tatou te omai ma tatou vaai, ua, ioe. Tele foi tatou e faapena. Pei tatou te tilotilo, sole, ua uma atu lava le tatou taimi e le i maua ni tatou tupe. E sao. A ua lava, ua uma, ua uma ananafi. Lea ua faleaoga ai le taimi nei. Tatou tutū i tua o tamaiti ia. A uma foi tatou feoti tatou, omai tamaiti ia i le taimi nei, lagolago tamaiti e le i oo mai. Na o tatou talitonu lea, e aeae taaloga ma le manu Samoa i le lumanai. Aisea? Ua tatou i le taimi o le tupe e taavale ai mea uma. O le tupe e taavale ai mea uma. Ae le faamoemoe la Samoa e siitia lana manu Samoa. Ae omai tamaiti e faapea e faalagolago i le IRP. A le avatua la e le IRP ni tupe e a le mafaufau o tatou. Ioe. A uma le olaga nei, e le, na, na, faapaleni le $100,000 e nofo ai le CEO i totonu o lona ofisa. Ae le o lou nofo, ioe, na o lou faatonutonu mai ma faatonutonu mai, leai sau galuega e faia. Leai se mea e tasi o faia. Galo na ou fesili ia Brian, po o le a le tulaga o lona totogi. Po o tutusa ma le palagi Niu Sila na i ai nei, pe leai. Afai e leai, a e tele la le faaletonu ia outou na nonofo i le ofisa. E tatau ona tutusa le totogi o Muliaga Tele ma le totogi o le palagi na uma atu nei i le tatou au. E tatau ona tutusa le totogi o le coach o le 15 nei, ia, ma 15 isi au. Tusa pe fai mai e eseese le level o Niu Sila ma Australia mai. Uiga na o tatou finau mea ia. E fua le galuega i le totogi, ae le faapea e faigaluega i le 100,000, ae alu atu nofonofo i le malulu o le air condition, a o le tuu i le ola o tamaiti. E ala. Ia, lena. Tatou Niu Sila tamatuai uma le atunuu. Aua na o le mafaufau, mafaufau, mafaufau. Faatino. Fai se tupe, sue se tupe. Fai se tupe ave tamaiti ia. Ioe. Ae le na o le tatou, fai tatou mafaufauga ma faatino. O le mea na sili ona taua le atunuu e. Ma e le mafai ona siitia le lakapia e le tatou atunuu pe a na o le tatou faamoemoe ia Niu Sila e avatu ai tama taaalo. Faamoemoe ia Europa e avatu ai tama taaalo. A oo ina maua e tamaiti Samoa tupe ia e maua i fafo, ona outou tilotilo lea. Ioe. Ona outou malamalama lea i le mea lea e finau atu ai. Sole. Ae aua le na o le aua le na o le tumu o tatou e pati ma po, a oo ina faiaina, te i lava lea ua pei ua le fia matamata. A oo ina malo, ua tumu oso le mea. Ia, o lena le atunuu e. Lena le lagona mai ia te au nei. Ioe. Ma e na ou faaaogaina le upu o le culture, culture, ia po o le aganuu. O le matou vaega lea e i ai i le taimi nei, o lea ua i ai le matou faaaogaina le igoa na fai e Tutuila i le latou, lea foi e faalogologo mai le Malo o Tutuila, lea ua matou faaaogaina. Ioe, ona o lea matou te i le atunuu, o le atunuu e atoa i ai Samoa mai le taisamasama seia paia Falealupo. E atoa i inei le faalupega lea o le atunuu, Tutuila ma Manua, Upolu ma Savaii. Lea la, ioe, a o faafogafoga mai le Taitai o le tatou atunuu, lea ua matou faaaogaina e faanoi atu Atoa o Samoa USA. Atoa o Samoa USA. O le culture la matou, matou te totogia tamaiti ia i le oo mai i inei. Tausaga fou, faamoemoe lena. Ae matou te moomia la outou lagolago. Ia oo atu i le tausaga fou, o le faalua ai lea na matou faia. Tausaga muamua, 2000 ma ona tupu le teutusi. Aisea? Na matou faaopoopo uma i ai siva Samoa ma le alolofa atu o aiga. Le aso le tausaga lenei, ua see ese atu ma matou, tai $1,000 le tamaitiiti. A o le culture lea na matou fai atu i Samoa, o le matou aganuu lea e totogi le au a le atunuu pe a oo mai i Amerika. E matou te le lafoa se tupe i Samoa. Ioe, e lafo matou tupe i o matou aiga. A o le Iuni Lakapi, e le saofai i le air condition 100,000 i le tausaga ae faamoemoe matou te lafo i ai le tupe. Leai. Mafaufau, a le mafai ona outou faia se mea i ina e sue tupe i ina, omai i inei se malaga suetupe. Suetupe, omai sao lava o le malaga suetupe a le Lakapi Samoa. O ane i Niu Sila, o ane. Ae aua ne i tou taumafai e pu e vae tamaiti ma tupe e maua atu i tulaga faapea. Omai e suetupe. Ou te tu malosi, matou te tutū malosi e lagolago outou pe a outou omai. Aisea? E sao le mafuaaga. E sao le mafuaaga. Ia o ane laia e tapena mai se tou, ioe, e fiafia le Atoa o Samoa USA e lagolago because it's a good cause. It's a good cause. A le faamoemoe foi lena, a tou o foi i Niu Sila, e lagolago outou i Niu Sila. A tou o i Ausetalia, e lagolago outou e Ausetalia. Aisea? E moomia e tatou le lakapi Samoa ia siitia le vaega tau seleni. Ae le o le tou faamoemoe i taimi e omai ai tamaiti taaalo, e o atu o latou aiga e fai siva Samoa e tau ai tama ma fanau o aiga, ae faanunumi atu faapea. Ia o lena. Lena. Oe lena e te CEO, malie lou finagalo. Leaga na e sau foi e te sau i inei, na e sau lau malaga, na e afea ai LA, oulua ia ma le uo. Lea e pupula le mea te au, na ou tuuina atu le tupe i lou lima. Ou te alofa ia te oe. Ia. Na e sau nei i le malaga. A o le uiga lena o matou ia e nonofo i fafo nei. Pe matou te matitiva, pe lima vaivai, o le taimi lava tou te laasia ai i inei, matou te le nofonofo. Matou te le nofonofo. Pe tou te faigaluega i le 100,000 i le tausaga, matou te le nofonofo. E sao la pe sese? E sao pe sese? Ia o lena. Na alofagia tama fanau a le atunuu. Outou na tama tuai o le Manu Samoa. Po o fea o e alaala ai. Faamaopoopo si vaega sia tatou. Faamaopoopo, e faamaopoopo i se a? Tausolomua tatou na ave se tupe i tamaiti ia. Ae a outou omai foi outou lea e finauina ma fai ave fua le atunuu, aua ne i outou omai i inei ma le mafaufau eva. Aua ne i e mafaufau e te sau e te eva i le avanoa ua e maua e te ave ai le fua a le atunuu. Finau i le mea e gata ai lou mafai. Finau o lou lea tiute ma lou faiva, o le fua a le atunuu o lea e te tauave. O le mea lena e manuia ai au o isi atunuu. E o ma le mentality lena. E o ma le mafaufauga lena. O le a le mafaufauga? O latou o ave fua a o latou atunuu. E na sau lava lea te sau e ave le fua, ae aua e te toe popole i le tupe, e le alofagia oe i fafo e ou uso, tuafafine ma ou aiga. Na sau lava lea e te taalo ma le mautinoa, fai lau pitolaau, fai le pitolaau a le aupati ma po. A o tatou le aupati ma po, e le na o le faamoemoe na o le pati ma po, fai se galuega a tatou. Yeah. Pe lakapi, pe galuega a le Malo, pe tou te omai sue tupe, o le a le mea tou te omai ai i inei, e le nofonofo lelei. O le augani foi lea a le tatou auaunaga. Samoa na lua, Tutuila ma Manua, Upolu ma Savaii, Malo Tutoatasi, e atoa i inei le mea tau o le Samoa. Mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia le oneonesa Falealupo, le mea e goto i ai le la. O paia na o Samoa. E te le maua i Niu Sila, e te le maua i Samoa le saoga o le faalupega lea. Na ona tatou taulagi ma tauave i Niu Sila ma Ausetalia, ae le maua i ina. Faatoa maua i inei i Amerika. Aisea? Tutuila, Manua, Upolu, Savaii, tumu ai se tete eseese o Amerika. A o le augani foi lea, a o le uiga lea ua matou faaaogaina ai le Atoa o Samoa USA. Ioe. Aisea? Ia lagona foi e Tutuila ma Manua, e tasi le vaai a Amerika, e tasi le vaai a le lalolagi, Samoa o Samoa. O Samoa o le Samoa. Pe Tutuila Manua, pe Upolu ma Savaii, e omai loa lana au lakapi i fafo, e tasi lava le mea e vaai ai, Samoa. Le augani foi lena, ioe Tutuila ma Manua le atunuu e, tatou omai e opogi tama fanau a le tatou atunuu pe a fea laueleele o le Malo tele. Ioe. Le uiga lena o le matou igoa ua matou faaaogaina, e matou te le alo i se ata o le laau. Faafogafoga mai taitai o Samoa na lua, ua matou faaaogaina. O le a le faamoemoe? Not so much o le politics, a o le matou tilotilo ua tasi i inei Samoa. Malo Tutoatasi, Faigamalo a Amerika Samoa. A o le igoa na tapena e Amerika Samoa, lea ua matou faaoleole atu ia o matou faaaogaina. Atoa o Samoa USA. O le matou culture, e totogi tamaiti taaalo o le atunuu o Samoa pe afea laueleele o Amerika. Ia lea ua tapena matou. Lea ua matou tapena. Pe host matou pe leai, matou te le o toe tilotilo i le mea lena. Po o ai e host, mai se avanoa, e avatu ai matou se i ave le matou taulaga mo alo ma fanau a Samoa. Pe itiiti pe tele, tau lava ina faitau ane ai e manatu tele atu le auaunaga a le Atoa o Samoa USA. Ia o lea o le a tapena, Lea o le a tapena. Aisea? 5 more months for the next tournament. Toe 5 masina. February na toe foi loa laia lea o le lakapi ma le sevens i inei Amerika i le masina o February, taimi o le tau malulu. Pei na ala na oso le taimi lea na uma atu nei, ona o le taimi o le faamai. Taumafai e make up ai tausaga o le faamai, o le tausaga fou la, e toe foi ai lava le lakapi, le sevens, le rugby sevens i ona taimi masani. E amata ia February i Amerika i le tausaga fou. Ia lea la o le a tapena. Lea foi o le matou fono le Aso Sa ma amata tapena ai. O le matou, o le culture, o le aganuu lena a lo matou ituaiga. O le a? Le gata o le tapena mamao, a o lona faamoemoe, e totogi tamaiti taaalo ia. A o e faalogologo mai la oe le tamaiti taaalo lena, aua e te taumafai e te tausinio, ia e oo mai i Amerika, ina ia maua lau tupe. Tausinio, ia siitia le lakapi a le atunuu o Samoa, talu oe le tama fanau finau mo le atunuu. Ae aua e te faamoemoe na o lou sau i inei e totogi atu oe. Leai, ua ou leai atu. Ioe. Aua e te faamoemoe na o lou alu i totonu e taumafai o lau passion. O lau passion o le a? O le taalo. A ia faaopoopo i lau passion lou tautua mo le atunuu o Samoa. Ia fai sou aoga mo Samoa. I le a? I sia foi mea. O le a se mea? O le lakapi. A e sau la i Amerika, e te sau ma lou faamoemoe, e sisi i nei lou fua. E sisi i nei lau fua. O le a lau fua? E te sau e sisi i nei le fua o le manumalo. E te sau e te siamupini i nei. Aisea? E a faafefea le la totogi oe i nei Samoa, i nei Amerika? Ioe. Ia, lena, lea ua aumai e le matou failautusi o le aso 25 o Fepuari ma le 26, 2023. O aso na e lua. Ia lena, e a Samoa? Tasi lena moto o lenei, o le a? Mo le tapena, tapena mamao. Tapena mamao le soifua ma le ola. Mo te le faatalitali le last minute. Na ona uma atu lava o le tournament na uma atu nei, ioe, ave le meaalofa ae toe fuli ane le tua, toe saili. Aisea, 5 masina is nothing. It's more like time flies. It's more like 1 month. One more month to go. Yeah. Lena, a e faafogafoga mai oe le atunuu e te alo, e tou te alolofa i tama fanau o le atunuu. Ia, lea ua ou amata atu le afiafi lenei. Lea ua matou amata le matou sailiga. Lea ua amata matou sailiga. A valaau atu, aua e te tomumu. Aua e te tomumu le atunuu e. Pe 10 sene, pe $5, pe $1. Se o le tatou sao fai faatasi lena. Leai ma se sene tasi se pene e alu i le leitio lenei. Leai ma se pene e maua i le auaunaga lenei. O le alofa o le Atua le e ola ai le leitio lenei. A o le taugata tele ona pili. Ai. E matou te le faamoemoe aumai e le Atua. Ae matou te le faaaogaina se iota e tasi o lou afu Samoa. A o le mea lena e manuia ai le tautua ma mea e fai e le auaunaga a le leitio lenei. Mea na e le i tiga na fai e tagata tala ma faaleaga ma feita. Leaga e le o latou e i ai le ki ma le tatala. Once a tatou te faamaoni ai i le olaga lenei, e faamanuia le Atua i mea tatou te faia. Faitau afe, faitau miliona tagata popoto ma tagata atamamai, Tatou te fiu e sue se tagata faamaoni. Ioe. Tatou te fiu e sue. A o le vaisu lena, o le moto lena lenei auaunaga. O le a? Tautuana ma oe le ola faamaoni. Ia, lea ua tuu atu i le taimi lenei. Matou te le toe faatali Ianuali, Fepuari. Lea ua avatu i luga i i, o le aso 26 ma le aso 27 o Fepuari, o le faaiuga o Fepuari o le tausaga fou, o aso na toe vaai ai le tino o le tatou Manu Samoa Sevens i le atunuu lenei. Tatou te le toe faatali la ia Novema, Tesema. O Tesema, o le masina o aiga. Novema, Tesema, masina o aiga. E le faitauina ai la le lio lea i le 5 masina i le toe 4 masina e tapena ai sou sao tama tuai o le Manu Samoa, sou sao Ekalesia eseese, sou sao, ioe, le FAST Supporters USA, sou sao tama tuai uma o le Manu Samoa. Sou sao atoa o Samoa USA. Tatou lea ua faalagolago mai i ai se alatupe mo tama fanau a le atunuu e fai mai i inei. Aua e te faafogafoga mai loa ua ou talanoa atu i mea ia, e alu ese loa ua e le fia faalogo. Ioe. Ae lelei lou faafogafoga ma le manino, o le tatou galuega fai faatasi uma lena. 25 ma le 26 o Fepuari le tausaga fou, tatou te toe feiloai ai ma le tatou au i lena tausaga. Pe afai e taitai atu i ai e le Atua lou soifua ma lou ola. Ia, tatou toe pepese ai foi laia lea i inei, po o ai o tatou te toe o foi e ave se tatou, ioe, musumusu ia i latou o le a host ina le au, aumai se avanoa mo le atoa o Samoa i USA e fai le tatou faataunuu le tatou faamoemoe. O le a le faamoemoe? O le culture. O le a le tatou culture? O le a le tatou aganuu? Faaauau le mea lea. O le a le mea? Totogi au tama taaalo. Ave se tupe e te alofa ai i au tama taaalo. Ioe. Ia, o lena. O le tautua lena a lau siufofoga o le taeao fou mo oe i lenei itula afiafi, ua ou tilotilo atu i le taimi ua tea le afa o le... Ia, o le taimi ua avatu foi a tatou talafua mai Samoa pe leai. Pe uma e leai, ia faafofoga maia, ia o tatou tala nei mai Samoa, ia ona faaauau atu lea o le tatou polokalame. Se mea lau faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana tamua i lenei foi aso. Ua faatepa e Falealili Samoa e molimau e saga olaola ai pea le upu iā Falealili. Ta te fia Falealili fua. Ae usi mai le faafofoga i foliga o Falealili talu mai le 7 i le taeao analeila. O lo o lipoti tuusao mai ai e le Afioga i le Tofi o le Malo i le nuu o Poutasi, le Afioga a Tumanuvao Pualele Fui. O le taavale teuteu lea a Poutasi, o lo o amoina mai ai i luga le sa o le filemu o le Tusi Paia. Ia o lo o sosoo mai ma Saleilua, manaia le taavale teuteu a Saleilua, o lo o faatino i laulaau aemaise se tamai faleoo o lo o faatu ai i luga, manaia. Aemaise foi le maoae o lenei tulaga ua faatino i Saleilua. Malo Saleilua. Ia o le komiti lea Saleilua, o lo o mulimuli mai ai i tua. O le solo a taavale na amata ane i le aai po o le malae i le pito i le sami ma agai ane ai i le malae lakapi o taavale teuteu a Poutasi, Sapunaoa, Satalo, Malaemalu, Tafatafa, Matautu, Vaovai ma Saleilua o Falealili 1. Ia ma faataunuu ane ai i le malae ma le hall, faagasolo ai loa sauniga lotu ma toe oo atu ai i le faagasologa ane o taavale, ae o faafiafiaga a nuu taitasi ma le polokalame a tamaiti aoga i le aso. O le Aso Sa a sau nei le lona 4 o Setema lea e amata ai ia sauniga faamanatu o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Mai le 6 i le afiafi lea o le a fai ai sauniga a lotu e tatala aloaia ai i pesepesega faaleagaga mo le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o le tatou atunuu i le Maota o le EFKS i Sogi. O le Aso Gafua o le vaiaso fou, le aso 5 o Setema, i le aso atoa lava ia o le a fai ai faleaiga ma faaaliga o meataulima o taaloga mo fanau iti i le nuu lea po o le Samoa Culture Village, le malae o Turisi i le eleele fou. Ma faasolo ifo ai e tau i le 6 i le afiafi taaloga faa-Samoa o taaloga malie, ia ae le gata i lena, o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma lakou polokalame faamalositino, tauvaga o Siva Samoa, o Mauluulu, o Sasa, o Faataupati i le po muamua lea i le amata ai i le afa o le 6. O le aso Lua, le aso 6 o le vaiaso fou, ia o le aso atoa lava foi pei ona masani ai le nuu o Tulisi, peitai, mai le tā o le 8 i le taeao, lea ua fai ai le polokalame i talafaasolopito o lo tatou atunuu, o le a sisi ai le fua i Savaii. Amata ai foi i le 9 i le taeao i le 11 savali faaaloalo, soo ai ma faafiafiaga i le 12 i le aoauli, ia ona faamavae ai loa lea o sauniga fai ai i Savaii. Ae toe taliu mai i Upolu nei i le amataga o faafiafiaga masani lava o le sisigafua i le aso Lulu le aso 7 i le malae o Turisi i le eleele fou i Faleaiga, taaloga faa-Samoa, ae le gata i lena o le polokalame faamalositino a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le 5 i le afiafi i le 6 ta le 7 tauvaga Siva Samoa pe o Mauluulu, Sasa, Faataupati i le po lava lea. Ma faagasolo atu ai le polokalame o le vaiaso fou o le a outou faafofoga i ai le Aso Tofi, Aso Faraile ma le Aso Toonai lea e taualuga ai i tauvaga tausala Samoa. Ai nisi o tala? Talu ai ua aafia aia tatau a faipule na faasala o le HRPP e faaleo ai se la faamatalaga i le maitau a le Faamasinoga, ua agavaa ai ona faaleaogaina lo la faasalaga ae faaauau o la tiute faafaipule. Na o tatou fesiligia le Fofoga Fetalai o le Maota, Lio Papali'i Taeu Masepau i sona finagalo faaalia i le vaega lea o le faaiuga a le Faamasinoga. Peitai o lana tali e moni, ua afaina la aia tatau i lalo o le Faavae. Ma ua saoloto ai loa le toalua e toe foi i le Palemene i lana tauaofiaga i le masina fou. Peitai, o le pule ma le faitalia i ana faaiuga fai, o lo o i lalo lava o le Palemene e pei foi ona afea i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, e 10 tausaga o avea ia ma Fofoga Fetalai o le Maota. Peitai o le mataupu tau i totogi o taimi na faasala ai faipule ia e toalua, na o tatou fesiligia ai foi le Fofoga Fetalai, ae o lana tali mai, e le o i ai i totonu o le faaiuga o le vaega lena ae o lona faauigaina o le faaiuga a le Faamasinoga o lo o faamamafa mai ai le amata ai lava i le aso o le faaiuga o le faaleaogaina o le faaiuga a le Fofoga Fetalai ma le toe i ai se faalavelavea i le faatinoina o tiute faafaipule o le toalua na faasala. Ae o se tala lata mai i le taunuuga ua oo i ai ia le taamilosaga lona tolu o kirikiti faa-Samoa lea o lo o faia i Saipipi i Savaii ma taaloga o le aso atoa ananafi ma molimauina mai e le Susuga Tapusoa Faafia. Na taalo ai Tagifolevao mai Sili ma le uga o le Sa ma le afioaga o Sagone. Ka muamua ia e uga Sa, 67 ai 19 le P, ona tuli lea Tagifolevao e 69 ai e 15 le P manumalo Tagifolevao. So mai la ia le mataaloga a Taita mai Sagone ma le Lauti Laulelei mai le afioaga o Salelologa, Tapulu Salelologa. Faamuamua le Lautina Laulelei 64 ai 19 le P. Ona tuli la ia Taita mai Sagone 65 ai 19 le P manumalo Taita mai Sagone. I le taaloga a Maata ma Laipuese, ia lena lea la na see mai loa i ai ananafi. Ia lea la le faatanuina la taaloga lea. Lea ua lalafo le manumalo i le au la lea a le Maata. See mai loa le taamilosaga pa. Taalo ai le Maseugogo mai Fuisafata ma le Taita mai le afioaga o Sagone. Sa muamua ia le au a le taita 54 ai 19 le pe ona tuli laia e Masegogo 56 ai ae 3 le pe manumalo le Masegogo mai Fuisapata. I le taaloga a le Mata ma le uga o le Iasa, sa muamua ia le au a le uga o le Iasa 51 ai 19 le pe ona tuli laia e le Mata e 63 ai ae 4 le pe manumalo le Mata mai Samata Tai. Se'e mai le taaloga i le vao Tagifa o le Vao ma le Lauti Laulelei mai Sapulu Salelologa. Faamuamua Tagifa o le Vao 100 ai 12 le pe tuli laia Lauti Laulelei 59 ai 19 le pe manumalo le Tagifa o le Vao ma le afioaga o Sili. Se'e mai loa tamisaga lima i le aso lava ananafi, sa muamua ai le Masegogo mai Fuisafata 100 ai 11 le pe 100 ai 11 le pe ona tuli loa laia e Vaipuese mai le afioaga o Samata e na o le 47 ai ae 19 le pe 47 ai 19 le pe manumalo le Masegogo mai Fuisafata. I le taaloga a le Maata ma le Lauti Laulelei mai Sapulu i Salelologa, sa muamua ia le Lauti Laulelei 64 ai 19 le pe tuli le Maata mai Samata e 66 pe ai ai 66 ai 14 le pe manumalo le Maata mai Samata. Ia i le taaloga la i le va o le Taita mai Sagone ma le uga i Asa mai Sagone, ia ua autasi ia le afioaga e lafo le manumalo a tasi lava le au a le afioaga lea e la ua lafo i le Taita e lea na manumalo ai le Taita i le aso ananafi. Se'e mai loa lea i le tamisaga ono le asa faatino le aso ananafi lea na taaalo ai Tagifa o le Vao ma le Maasegogo ma le afioaga o Fusi Safata. Na ta muamua le Tagifa o le Vao e 71 ai 19 le pe 71 ai 19 le pe ona tuli lea le Maasegogo mai le afioaga o Fusi Safata 60 ai le Maasegogo ae 19 le pe manumalo le Tagifa o le Vao. Se'e mai laia le taaloga i le va o le uga o le Iasa ia ma le Lauti Laulelei mai Sapulu i Salelologa. Sa muamua na aua Lauti Laulelei 101 ai 13 le pe 101 ai 13 le pe ona tuli laia e le uga o le Iasa e 19 ai ia ae 19 foi pe manumalo laia o le au a Lauti Laulelei. I le taaloga mulimuli la i le aso ananafi lea sa faapena ona taaalo ai le Taita mai le afioaga o Sagone ma le Vaiupuese mai le afioaga o Samata i Tai ona sa muamua laia ona au a le Vaipuese 65 ai 19 le pe ona tuli laia le Taita mai Sagone e 88 ai ia ae maua ai ia tulaga o pe 19 manumalo loa ia le Taita mai Sagone. Ia i le taeao nei la ia le tamisaga fitu ma o le tamisaga mulimuli foi lea o le tamisaga ia le vaega lea le Pool B. O lea la talamalae ai le Vaipuese mai Samata i tai ma le uga o le Iasa mai Sagone o soo mai ai tua ma le taaloga i le va o le Masegogo mai Fuisafata ma Lauti Laulelei mai Sapulu i Salelologa ia ae taualuga ia le so tamisaga i le vaega lea tamisaga B ia po o le Pool B i le va la lea o le Maata mai Samata i tai ma le Tagifa o le Vao. O le taualuga la lena e faamoemoe i le aso ia pei ona i ai le tulaga o le tatou tamisaga o lo o faagasolo e motu tele i Salafai. Faafetai Tapusoa ma le lipoti o tatou kirikiti mai le vaiaso talu ai seia oo mai nei ia ma o tatou tapena atu ai loa i le suega siamupini i le vaiaso fou lea ua sauni mai ai le Monoifoa mai Fuailuga ma le Laulaau mai Falani mai Sataoa o au ia e lua lea na piki mai le Pool A ia aua le sailiga siamupini o ni au foi se lua e maua mai le vaiaso lenei i le vaiaso fou. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Tamua manuia taualumaga o totoe o lenei foi afiafi. Ia Samoa manatu o a tatou tala fou na mai Samoa pei ona outou faafofoga mai le siufofoga o le tamaitai le afioga ia Leilua Amesene Tanielu i le aoaoina ma le tuufaatasia o tatou tala fou ia ma tuuina sao atu loa i outou faitotoa maota ma laoa i lau lava gagana ia ua lava ia le taumafai e logo puialiia lo tatou atunuu i so o se tafa ma so o se vaega ia o lenei lalolagi. E lelei lava lo tatou faalogologo ma le manino i mea sa tutupu, o lo o tutupu ma o le a faaauau pea ona tutupu i tala i le aso ma le aso i la outou faafofogaaga. E taua lava lo tatou nonofo, e ui ina tatou aumau i atunuu ese, ia e tatou te fia maua lava ni tala mai lo tatou atunuu. E pei la ona i ai ia mau tala eseese, ia na, e pei o lea lava e faaiu i tala o lana kirikiti Samoa, lea na faapea foi le tala la aveese na o le faalala i le aso, i le aso atoa ae leai se aoga mo le atunuu. Ia la faapefea ona aveese le mea na tatou feola mai ai? E le lakapi uma tagata, e le soka uma tagata, e le fusu uma tagata. Ioe, a o sia foi mea se i faaaoga i ai isi tagata, na o le kirikiti lava le latou, a o le la na taumafai e aveese. Ioe, ia pei o lena o le mea sa tau fefe i ai le taofi. Ae faafetai, lea la ua toe lalaga mai i luga lea foi faagatama a le atunuu. Sole, tasi lea mea na o le siamupini ai lava o le au a le matou nuu. Ioe, na o le siamupini lava o le au o si o matou nuu o le lupe siliva. Ioe, tasi lea taleni a le matou nuu o lana au kirikiti. Ia o lea o le a tau tape le mea. Ia, ou te le o iloa la le matou nuu i le taimi nei, ia po o i ai sana au kirikiti e faaauau si vaega sia. Ia o talaula tatou te sua ai ma tatou fiafia ai. Ia e tasi lea faagatama a le atunuu. Faafetai i le faigamalo ua tulai mai, ia se i toe faapupula te isi. Ia pei ona fai atu, e le lakapi uma, e le soka uma, e le e i ai foi lava le vaega e fiafia lava latou na o le kirikiti. Ia, pei o lena le faafofogaaga Samoa i le faafofogaaga e ala i tala fou mai lo tatou atunuu. Faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai i Leilua Amesene Tanielu. Tasi lea tagata na fai lana molimau i le Asia. Tua i ai le taimi na mai, le taimi na maua ina ua maua i le faamai, maua i le virus. E talanoa mai la pe ua i ai le mea o le i, i le leo ua tau le mafai le manava. Na ou tago loa e fai vaai, try le Asia. Ae se taimi na ou tago lea e avatu lana tusi, na tusi tele mai ia ia te au, e aumai lana faafetai tele, ua ola, ua manuia. A o lana molimau ia te au, talu ona maua i le faamai, ua le o toe tutusa lana savali, ua sela gofie, ua tau le mafai ona ae i luga o le mea e faigaluega ai. O le a tautala foi e le umi ona tautala, ioe, tau poloka le manava, peitai, o le Asia ua fai ma faaolataga ia te ia. Ia, e tele lava le tusi a le tamaitai fai news ia Leilua na momoli mai ai lana faafetai ia te au ia ma le auaunaga ona o le pusa Asia ia na ou aveina i ai e inu ai. E le o le tupe le mea taua, ae na ave i ai se i tilotilo pe aoga le Asia mo ia. A o le agaga faafetai la i le Atua, tasi lea tagata lana molimau ola ia le Asia mo ia. Lea ua avatu le tatou taimi, ua lava tali tatou taimi. Vaega mulimuli o lau, o lea o lo o maua tatou koko Samoa, e $10 i le koko, valaau mai i le telefoni e pei ona faailoa atu. Tele le tatou koko mai Samoa, e le gata i lena, ia, e i ai le fale Samoa, fale oloa Samoa i le Aio Carson, ia o le tamaitai o Tiolin Asia, o i ina lea e sau ai le tatou ula lea, ma ula fala enaena ma le lanu mumu, ia e pei o lana faailoa atu lena i le atunuu, ia se i taimi ia ona aumai lea o lana tuatusi. O le naunautaiga o lenei alaleo, e faailoa uma ia taumafaiga a lo tatou atunuu i Samoa ma latou taumafaiga i pisinisi. Ia o le tamaitai o Tiolin, a o faafogafoga mai Asia, ia o le faleoloa e tofatafa tonu lava o Poasa, faleoloa Poasa i le aai o Carson. Faapena foi la le faleoloa Poasa, ioe, agai i ai, maua le meaai i Samoa, tasi lena faleoloa, ia mo lo outou silafia le atunuu e. A o le Tiolin Asia Store, Samoan Store, maua uma ai so o se ula, so o se pule tasi, so o se le a ituaiga laei i Samoa, e te maua i ina i le faleoloa o le tamaitai o Tiolin Asia. O le vaega mulimuli o le vaega ua taua o le First Financial Security, po o le FFS, po o le FFS. O le company insurance, life insurance, manatua e masani lava ona fai atu, e le o toe tutusa taimi. O le taimi lenei, o le taimi ua tatau ona fai uma life insurance a tatou uma. Ma ua e lua ma life insurance ia i le taimi nei. Ioe, tasi lena meaalofa i le ma fanau ia maua i le taimi nei. E lagona fai ae le fiafia faafetai i le Atua. Ona tasi lena e tiga ona fai atu i ai tamaiti e leai, totogi e maua le isi, tasi lena ma life insurance e totogi e le ma fanau. Faafetai tele, faamanuia outou e le Atua i lea vaega. Tasi o le mea, ia ua totogi o latou lava koe benefit aua a ma feoti, ia o la e maua e latou. Ioe, tasi lena taua o le mea o le fai o le life insurance. Outou le fanau, o outou tiute ia ma faiva, totogi life insurance o nai outou matua. Ioe. Faafetai, faafetai tele i le fanau e tusa o lo outou agalelei i lea vaega. Ia, o le tatou First Financial Insurance o lana main product ua taua o le IUL. Lea foi la o le a taumafai le tina o lenei aiga e totogi le mea lea, le IUL lea, that's a great, great product. Pe a tatou tilotilo lelei i ai, o le Index Universal Life, po o le IUL. E i ai totonu le living benefits, o lona uiga e mafai ona tatou faaaogaina le vaega lea a o maua le soifua ma le ola. E le o le ituaiga life insurance foi lea seiloga tatou te feoti, e le gata o le fai o investigation, po o le a le mea na oti ai po o le a, a o le ituaiga life insurance e te faaaogaina a o e ola pea le tupe, o lona uiga e te loan mai ai pe a ae te le toe totogia. E le gata la o le living benefits a o le cash value, o lona uiga e tai pei o le small loans, e faafaigofie e feagai ma faalavelave faafuasei o le tatou atunuu, e mafai foi la ona e nono mai ai, ia a o le vaega lava lena e tasi. E aua ne i o tatou tilotilo i le mea foi lele e le toe totogia, ae tatou faamoemoe e faaaoga ma le tatau tupe mai i, leaga o oe lava lea e te totogia lau policy, premiums, mea uma faapena, ia tatou te tilotilo i ai le atunuu ua tatau ona fai se life insurance a tatou, pe fai i le fanau, latou meaalofa lea mo tatou matua. Ioe, e mafai foi, o le vaega lea e totogi ia le, e fai le, le a le tau o le mea, physical test, e o atu tagata i lou fale e tui lou toto, po o le a le faiga e fai ai lou test, ia, a le pasia la lau test, e le qualify foi la oe i le vaega lea. Ae faatoa qualify oe i le mea e tau o le a, final expense, po o le final expenses. O i ina e qualify anybody, pe healthy, pe not healthy, e qualify uma lava i le category lea o le a, o le final expenses, po o le final expense. Ia po o le faaupuga, le faaupuga foi lele, o tatou vaega mulimuli e tapenaga o le taimi o tatou e teu ai tatou i le tuugamau, pau la lena o le seleni e maua e tatou e fua, ioe, i le matua ma tatou ma le taimi o faalavelave. Vave maua le tupe pe a tupu faalavelave, lea na tatou faalogologo i le ananafi, ioe, e tele benefits e maua i le vaega lea. Ae lelei lou telefoni ane i le telefoni 971 303 4732, toe faafofoga mai, valaau ane i le 971 303 4732. Fesili mo le Afioga Fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. Once again, the phone number is 971 303 4732. Toe faafofoga mai, 971 303 4732. Tatau ona fai se life insurance tatou. Tamaiti, fanau, lau meaalofa na i matua. Totogi e oe le life insurance a matua. Aua e benefit ai ia outou e feola pe a matou o. Samoa, le atunuu e, ua ou agai mai i le siui o lau tautua mo oe. Ou te talitonu, o fea ua agai i ai lau talanoa i lau faafofoga, ou te matua atu ia te oe, e matua faitama oe i le tatou va feagai. O le a se upu ua sasi i lau faafofogaaga, ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ua le taulaulu i lau faafofogaaga, ou te asuasu atu vaimalu i puega. A o le atunuu e, ia, faafofoga mai le Tamaitai Palemia, ia ma le tatou aiga ma le Malo fou, malo le lototetele. Faafetai toa. E pau lava le augani e avatu pea, tagatagai i la outou faaiuga fai. O a outou decision making, ia tonu ma ia faia ina ua moni le alofa i le atunuu. Faafetai i mea uma, ia aveaveai. Ioe, le mea o le a, o le toafilemu, aua ne i faia outou ma faatupu vevesi. Lea lava e fai mai le isi vaega e faatupu vevesi outou, a o lea e molimau le atunuu. Seasea avatu ua sii se tofa, ua sii le leo o le Tamaitai Palemia, pe sii se lagona se leo faapea ua leaga le faamasinoga. O le isi itu lea, e sasi loa e aumai loa ua faaletonu, e sa'i ai lava sa'i. Ia lea foi la ua sii i luga le faamasinoga, a o lea ua faamalamalama atu e le tatou polokalame i lenei po, fai mai le faamasinoga, leai se mea e aveesea ai. O le faaiuga ia a le faamasinoga a le Palemene, e pule ai le Palemene. Pau si mea, faamalie le vaega lea le faamasinoga, ave se avanoa, ioe, ia i laua, ona toe tulie loa laia lea ma le Palemene. In other words, o le maninoga lena ia malamalama. O lona uiga, o le sao o lau faamatalaga, o le pule lava ia i le aveese ma le tumau i le Palemene, o la e lava o lo o i aao o le Palemene. Pau le mea o lo o fesili i ai le Faamasinoga, se mea e faamalieina ai le Faamasinoga, ia ave se avanoa ia i laua, faamatala ia ona toe tulia ese laia. O le faigofie lena ona malamalama. Ae ta vaai tatou te le o faalogo lava o sa'i le Malo fou. Leai. Na oo lava i le taimi o le 10%, malo le 6, e le i sa'i. Na pau lava le mea o te tau faamanino mai, le sese le calculation a le tatou atunuu i le 6% o le 10. Ioe, o le 51. O le 10, o le 10% o le 6, o le 51. Pau lava lena si mea na tau faaleo. A o le mea o le sa'i, e le i sa'i faatasi le Malo fou. A o outou ia, na ona faiaina, ia lea foi ua pele ia outou le faamasinoga i lenei taimi. Anyways, tatou feiloai a taeao i le tatou polokalame masani, Susuga i le Alii Aoao Suefuaina Setu Suasua ma le tatou polokalame Saafi a le Faioa i le aso a taeao. Aua ne i galo, o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Manuia tele oe Samoa, tatou feiloai i le aso a taeao. Ma taimi nei, pese lea, tatou te taumavae ai. Soifua ma ia manuia. Sweetheart, wa upele sili E moni e o sia umiti Fai mai ua tatalanoa Ma oe le sweetie Momoga o lou gona Ia e liu fua matala E o tauina o masini I lou fatafata Mafaufauga o si ou loto ia pe taunu Le feagaiga sa o sia i o tagutu Leitioa tautala Solomona I le faiga tatela le alofa Ua lavea ai oʻu mama lau afioga Faigata o se fuafuaga I lenei mau upu ma tala Ae le se i mafaufau ifo lava se tagata Afai ua e sao Na togi anei sau maa Ae soia le muluina lenei tagata O tala ua pisa ua. faasoe sa i taliga. Ae amuia oe pe afai e leai sou ila. Ae ou te tautino atu, e aloa faapefea, tumu o le lalolagi ma luga nai au O tala ua pisa ua faasoe sa i taliga. Amuia oe pe afai e leai sou ila. Ae ou te tautino atu, e aloa faapefea, tumu o le lalolagi ma luga nai au. Ua